mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 15 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2026. Wa kyumwa ũngĩ mwaĩlu twakomana vaa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu, nakwĩie kana twekiwa yĩ tũkeethĩana ĩngĩ vaa studio, kenda ũsyĩthĩa twaneenania, nũndũ kavinda konthe twĩkalaa tũneenanĩtye vaa studio kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, kũĩkĩĩthya kana nĩtwasya maũndũ ũndũ mailyĩ kĩwanzanĩ kya kĩũteti, tũmanye ũndũ nthĩ yitũ yĩendee. Na ĩndĩ kyumwanĩ kĩĩ nĩenda tũneenanĩsye maũndũ methĩiwe meyumĩlya na maũndũ methĩĩtwe vo, maũndũ meũwetekana kana nĩ ma kũtethya mwene nthĩ. Na nĩkyo kĩtumi twĩ vaa tũneenany'e tũmanye mo nĩ ma kũtethya mwene nthĩ kana nĩ ma ũteti. Maũndũ aa nĩ point 10 kana maũndũ 10 ala meekĩiwe saii wĩtĩkĩlano ũla weethĩiwe vo katĩkatĩ wa kyama kya UDA na ODM, na oyu kũvikĩa ũmũnthĩ nĩ mwaka ũmwe na mĩthenya 8 kuma saii ĩsu yeekĩwa nĩ mũtũtia Raila Odinga na President William Ruto nyũmbanĩ ya KICC matukũ 7 mwei wa katatũ mwaka wa 2025. Na yu kyumwanĩ kĩĩ kwĩ wa kelĩ kũnaĩ na PG kana ũmbano wa UDA na ODM wa Parliamentary Group, na methĩwa mayasya kana maikathĩĩa livoti ĩla yĩvo, mayasya kana kũvikĩa oyu maũndũ kauta nĩmekĩtwe, maũndũ maingĩ nĩmekĩtwe vakuvĩ kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100, na maũndũ ala mateĩkĩte nĩ manini vyũ. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ nayo ya kyama kya ODM ya Linda Mwananchi. Lilikana UDA na ODM, ODM ĩla ĩnaĩ vo nĩ ODM ya Linda Ground. Na ĩndĩ Linda Mwananchi namo maumya statement yoo na kwasya kana vai kĩndũ kĩkĩke, maũndũ ala mekĩkĩte no 1 ĩũlũ wa 10 kana kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100, 10%. Measya kana maũndũ, vai kĩndũ kĩkĩkĩte, ĩndĩ angĩ mayasya ve kĩndũ kĩkĩkĩte. Kwoou nenda tũthiane kwa wĩthĩanu, tũlike nthĩnĩ wa ĩ livoti ĩsu. Maũndũ asu 10 nĩngwĩtha ndiũsomea mo oyu ĩvinda ĩte ĩasa, na ndikwĩkĩa kĩonĩ wĩyonee maũndũ asu 10 nĩ meva, nĩ kenda o naku ũyĩtũma ũtũmani no wĩkũlye ĩkũlyo. Wĩsa ĩthĩa nĩwamanya maũndũ asu 10 nĩ meva meũneenewa. Tũmanye mo maũndũ asu, ve amwe mekĩtwe na ve amwe matekĩtwe. Atongoi twĩ namo nĩ kenda tũtetheanĩsye kwĩthĩwa twĩthiana ĩũlũ wa maũndũ asu. Ũtũmani waku wambĩĩe na kũka oyu kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Mĩtandaonĩ, YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV na page yitũ ya Mũtongoi FM. Lilikana kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou semba kw'o, tũma ũtũmani, kũlya ĩkũlyo ĩũlũ wa point ino 10. We wĩona point ii 10 ve kĩndũ kĩthũkũmĩtwe, na katika point ii 10, syo nĩ sya kũtethya mwene nthĩ kana nĩ sya kwĩyuna, nĩ sya atongoi kwĩyuna twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027? Nĩngwosa simũ kwĩsĩla 0792792553, 0792792553. Kwoou ambĩa ũtũma ũtũmani waku oyu, nĩngwĩthĩwa ndisoma o tũendee. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩkũmbĩ ya siasa nĩtwambĩĩa. Na ĩndĩ atongoi, Yes. Nĩenda ũmũthokya kũu studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mwaka nĩ wakũie w'o, lakini nĩndĩ twonana mwaka ũyũ. Mheshimiwa, mĩthenya mbingĩ ũtoke ĩkũmbĩnĩ, mwaka plus. Nĩw'o. Ni karibu sana nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩenda kũne mwanya ũsyaĩthya nĩwemanyĩthya nĩ kũla kwĩ mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya witũ nĩ kenda twambĩĩe. Asante, Erastus. Eka nose mwanya ngethya ethukĩĩsya maitũ vala maĩ monthe, ala methukĩĩsya TV ĩno yitũ ya Mũtongoi TV. Nĩnĩtawa Eric Katumo, MCA wa vandũ vetawa Thange, Thange Kibwezi East, Makueni County. Na karibuni sana ethukĩĩsya, tĩneenanie maũndũ aa ma nthĩ ĩno yitũ. Ĩĩ. Na twake nthĩ. Yes. Asante. Karibu sana mheshimiwa, nĩkwate Thange wati wĩ kũseo. Thange kũseo. Ĩĩ. No mbua ĩno mbingĩ yatũkuie andũ. Na tatetheesya andũ asu maitũ. Mathiko metha me maseo twamina. Poleni sana. Twende maneene kana wĩse kwĩtha nĩmamanya ĩvinda yĩĩ ya mbua ũndũ mekwĩkala. Kũvw'ana. Yes. Kwĩna mbũsi, kwĩthĩa tũlũsĩ no tũnini, we expect ya kaĩna kĩw'ũ. Kĩna kĩw'ũ, lakini kĩw'ũ mbingĩ. Lakini kaĩsa kũkuya kũkũthiani. Kwoou nĩtũneenete na andũ maitũ wĩse kwĩtha nĩmamanya kwĩsũvĩana na kĩw'ũ. Yes, sure. Na nĩ kũseo. Na andũ makwa, mawĩu maku nĩnĩsĩ Nĩmatavya nũkĩte kũu, nesa yu nĩmaendee na kwĩloela kĩsese. Thank you. Tũineena nĩe mwa, asante. Aya, ũsu nĩ MCA wa Mũsakũe wodinĩ ya Thange, kũya Kibwezi East, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ, my brother, karibu sana. Savalĩ waku wa mbee kwĩthĩa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Mwanya nĩ waku, kameranĩ ĩno, manyĩthya mũsyaĩĩsya nũũ. Asante. Asante, Erastus. Namũthokya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Rafas Nyamai Mũteti, numĩte Ũkamba wa Makueni, na nĩna mũvea mũnene kwa kĩsese kĩĩ kũnenga yanya yĩĩ tũkoneenany'a maũndũ ala me mbee witũ, the 10 point agenda, tũsisye vala ĩtũvikĩtye. Nũndũ kĩndũ kĩĩ ona ntha kyasainiwe na andũ elĩ ma syama ila nene, yes, nĩkĩtũkonetye mũno. Aha, ĩĩ. Ndikwenda inene mbingĩ, nĩwe ũndongoesya katika ũneenany'a ũyũ. Thank you. Asante. Aya, Rafas etha e mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti, etha ĩtũtetheesya kwĩka analysis ya maũndũ ano twĩtha twĩneenanĩsya vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwona kĩvĩla kya katatũ, kya kana, kĩvĩla kya kana vaa ya mũthyanĩ kĩte na mũndũ, nĩ kĩvĩla kĩu kyũkĩte ĩkalĩlwa nĩ Innocent Mũsumbĩ, mũteti wa kyama kya UDA. Kwa ala mwĩthĩwe mũyona poster ya mbee, twaĩle kwĩthĩwa twĩ na mũteti ũngĩ wa UDA kuma kauntinĩ ya Kitui, ĩndĩ atĩĩsya masaanĩ mate maseo, na ĩndĩ Innocent wesethĩa nĩtwaneenania na nĩ ũkĩte. Kwoou Innocent Mũsumbĩ nĩ ũkĩte nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwaendeea na ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩenda twambĩĩe, na twĩambĩĩa, Director Kelvin, ketha no mbĩw'e yu nenda ũtũnengeleelye point isu 10, ũtwĩkĩe syo kĩsevenĩ, na nĩenda ũsomea mũsyaĩĩsya point agenda isu 10, nĩ kenda wĩsethĩa twĩneenany'a nũũmanya yo etha ndũlilikana nĩ syĩva, nĩenda kũũlilikany'a i agenda isu 10, nĩ kenda twĩneenany'a tũmanye nithũkũmĩthĩtw'e kana syĩthũkũmĩthĩtw'e, wĩsethĩa nĩwasyona. Kwoou ĩmwe kwa ĩmwe, twambĩĩe na point namba 1. Point namba 1 nĩ kũthũkũmĩthw'a vyũ kwa livoti ya NADCO report. Nĩkwatĩ mũlikene NADCO report ĩla yatongoiwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wa me ene ivĩla. Kwoou ĩsu nĩyo number 1. Number 2 nĩ wĩananu wolotaninĩ wa mawĩa ma silikalĩ. Kwĩtha na ĩla ĩtwa wĩananu, wĩsaĩthĩa kwĩna wĩananu nthĩnĩ wa wolotani na wandĩkani mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Ya katatũ nĩ kũsesewa na kũlũlũmĩĩlw'a kwa silikalĩ sya mĩtiũũko, kũkwatwa mbau kwa silikalĩ sitũ sya kaunti. Ĩsu yaĩ agenda ĩmwe katĩ wa isu 10. Namba 4 nĩ kũkitana na ũlũsani athũkũminĩ na mĩvĩanĩ ya silikalĩ. Aya, namba 5 nĩ kũthanthaw'a kwa amũika kĩũkwati. Namba 6, kũĩkĩĩthya ũĩkĩĩku maovisinĩ ma silikalĩ. Namba 7, kũsesea aki sya ene nthĩ. Na ĩndĩ kĩndũ kĩmwe katika kũsesea aki sya ene nthĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana syĩko sya ũtekani wa nyara nĩsyathela, vala aingĩ manatekawa nyara ona kũvikĩa na kũawa. Namba 8, kũthũimwa kwa mathiĩ ala Kenya ĩtaĩtwe, ĩsu nĩ national debt. Namba 9, ũtũmĩi wĩna ũĩkĩĩku wa malĩ ya ene nthĩ. Na ĩndĩ namba 10, kũatĩĩa na kũsesea kwa katiba ka Kenya na aki sya mwene nthĩ. Isu nĩsyo agenda 10 ila syekĩtwe saii nĩ mũtũtia Raila Odinga na President William Ruto. Kwĩanana namo, measya kana nĩmekĩte maũndũ kauta silikalĩ ya broad based. Kwa ngelekany'o, measya kana vaa kwa maũndũ ma kũĩva ala makwatie maũmĩsye ĩvindanĩ ya maandamano kana compensation nĩvavanĩtwe silingi bilioni 2. Kĩndũ kĩngĩ mekwasya vaa kwa NADCO report, measya bids kana mĩtalatala ĩtatũ ĩũlũ wa kenda nĩvĩtũkĩthĩtw'e na kũtw'ĩkie mbunge nĩyaĩle ũvĩtũkĩthya mĩtalatala ĩsu ĩngĩ kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekaa ungu wa mĩthenya 90. Kĩngĩ measya kana nĩmatilĩte ndambũka ite sya vata, ndambũka ite sya vata kwa athũkũmi ma silikalĩ. Kĩndũ kĩngĩ measya ngewa ya ngova nĩmeũtila nũndũ nĩvaseũviw'e National Infrastructure Fund, kĩnandũ kĩ mwanya kya kũũngamĩa mĩlatĩ mĩnene ya silikalĩ kĩla kĩtha kĩ kya silingi trilioni 5. Kĩndũ kĩngĩ measya kana kĩla mathũkũmĩte ĩũlũ wa agenda kana katika agenda ino 10, measya kana makoani ma ũlũsani yu makathela kũsilwa ungu wa myei 6. Kwoou measya kana EACC yaĩle kũĩkĩĩthya kana makoani onthe ma ũlũsani nĩmathela ungu wa myei 6. Kwoou kwĩanana na silikalĩ ya broad based, mo nĩmatatĩte ũndũ vatonyekana, vatiele o maũndũ manini. Ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya Linda Mwananchi akina Sifuna, measya no 1% kana nĩ 10% ya maũndũ ala mekĩtwe. We wĩasya ata? Katika maũndũ asu naũsomea, nĩ kyaũ ũkwona kĩkĩtwe na nĩ kyaũ kĩtekĩtwe nthĩnĩ wa 10 point agenda? Ũtũmani ũke Nĩngwĩtha ndisoma. Atongoi, yes, nenda twambĩe. Ĩĩ. Nĩsĩ nĩmũsomete 10 point agenda isu. Nĩw'o. Nĩnalilikany'a mũsyaĩĩsya, maybe kwa ũla woolilwe. Ĩĩ. Nũseo ũkesa ĩthĩa nĩnamũlilikany'a, yes, amanye. Yu, Mheshimiwa Katumo, twĩambĩĩa naku. From where you sit. Yes. Point ĩno nasoma vaa 10. Ĩĩ. Nĩ kyaũ kĩkĩtwe na nĩ kyaũ, yes, kĩtekĩtwe kwĩanana naku, nũndũ wathukĩĩsya silikalĩ nĩmeasya maũndũ asu mekĩtwe. Aya, ala alei, ala meũleana na silikalĩ ya broad based, ĩĩ, measya vai kĩndũ kĩkĩtwe. Katumo. Na asante, Erastus. Na ethukĩĩsya maitũ, karibu ĩngĩ. Twasisya 10 point agenda ĩno syasainiwe nĩ Mheshimiwa Raila na Ruto. Ripoti ĩsu ve syĩndũ mbingĩ ila syeekiwe. Na kĩndũ kya mbee nĩ kana andũ ala mooaiwe mela kwĩtha by 7th ya this month. Ũla kwĩthĩa pe nzama ĩla yosiwe, ĩla yasakũĩtwe. Ũla kwĩtha maetie ripoti, andũ makamanya ũndũ andũ mekwĩvangwa. Nĩwakwatya? Yes. Lakini ũmũnthĩ matukũ 15. 15. Na nĩneew'e maasya andũ maendee, ala nĩneew'e mambĩa kwasya andũ ala ma-affectiwe mĩsyĩ yoo kana relatives, mambĩĩe kũandĩkĩthya. Erastus, no nakisye twĩ vaa, na nĩwĩsĩ, na ona mwendelesya nĩkwĩtĩkĩla nao kana silikalĩ vai kĩndũ yaaĩsa kwĩka kya maana in those 10 point agendas. Nũndũ kĩndũ kya mbee kĩla matatie meeka, reconstitution ya IEBC. IEBC. Yes, yes. Yeekiwe, lakini yeekangiwe ata? Nĩwesie, nũlilikana kana ve mũndũ ũtaa apply wĩa wesie ũtw'ĩka chairman? Number two, abduction. As late as na killings, na kana kũaana, kũaa kwa syana na andũ maitũ. Ĩla kĩkundi gĩkĩ kya ODM kĩkwĩtwa Linda Mwananchi kĩnaĩ vaa Kĩtengela, ve mwana ũnooaiwe vau. Ĩla kĩnaendie Kakamega, nĩ ũndũ kwakũniwe tear gas. Kũmaanisya kana vai kĩndũ kyaaĩsa kwĩkwa. Kĩndũ kĩtawa wĩananu wa appointment kana kũnengwa andũ, yes, mani. Wasisya parastatal syonthe, wĩthĩa no keep, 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 keep. Vatingwe syĩtwa yĩngĩ. Ũkamba, kwa mfano, nũndũ nena Kĩkamba na ethukĩĩsya aingĩ maitũ na Akamba. Nĩ andũ meana ata me ma CEOs ma parastatals sya Kenya, tĩkambĩa lelo ũmũnthĩ? Eka MD ũmwe, MD ũmwe nĩsĩ wa Kenya Railways. Ala angĩ meva? Vati kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nake ũsu nĩ mũkũũ, he has been there since before. Kwoou ũkethĩa Erastus, 10 point agenda, ĩĩ nĩ kĩndũ kyakĩtĩwe draftiwa, kĩw'ĩthye, yani kĩtanĩthye mwene nthĩ. Raila we mwene aĩ na maoni maseo. Kwoou twaona 10 point agenda ino syaĩ, kwoou 10 point agenda syaĩ nzeo, nĩ woni mũseo. Na nĩkyo kĩtumi Raila waendie ĩla nthĩ yavyũvie vyũ. Waendie oona twathi nthĩ nĩkwakana. Na nĩwakwatene na andũ ma UDA. Maoka na 10 point agenda isu. Lakini mpaka ũmũnthĩ, ona sivyo nĩmanatatie maasya nĩ 1% out of, nĩ 1 out of 10. Kwanza we babu yasya negative one. Kwanza nakwa nĩ kwasya nĩ zero point kĩndũ. Implementation ya syĩndũ isu sya corruption, isu sya corruption, Erastus, syĩ at peak. Syĩ ĩũlũ vyũ. Nũndũ yu ngũkũlya Erastus, ũndũ ũthũkũmaa vaa, wetha vaa wĩvũa 100,000, ũkathi ata kĩla wakyumwa kũndũ umĩtye 200,000? Syathĩnĩ, 200,000. Na biashara ingĩ syoo. No, ona kwĩ mwana biashara, nũkũnaa biashara. Lakini ndwosa profit waku w'onthe ũtwaĩte kanisanĩ, ũtwaĩte harambĩnĩ, it is not possible. Wĩasya mbesa sya ũlũsani isu. Ii nĩ mbesa sya ũlũsani na kũthambya mbesa. Kwoou, tĩyambĩĩa mũjadala witũ ũmũnthĩ, nĩ kana nyie, the 10 point agendas ngambĩĩa kũirate out of 10. Out of 10. Nĩnenge 0.9. 0.9. 0.9. Na yu, Katumo ndanamba uma kwaku. Karibu sana mũndũ wĩ Mheshimiwa Mũsumbĩ. Asante. Wethĩwa twambĩĩa, Mũsumbĩ nĩwavika. Wethukĩĩsya mũthenya ũla manaĩ na PG, yes, ya UDA na ODM, nĩmanatalile syĩndũ mbingĩ. Ve na 2 billion ivathĩtwe sya compensation. Ve na 3 out of 9 bids ivĩtũkĩthĩtw'e. Ngewa ya sya ndamboka kũthi nza measya nĩmatilĩte. Wasya nĩvaseũvisye National Infrastructure Fund, kĩnandũ kĩ mwanya kya mĩlati ĩla mĩnene waki wa malelũ kidogo nĩmine, nĩ kenda ũ justify nĩkĩ 0.9. Alafu nĩmekwasya kana ngewa sya ũlũsani nĩmokitĩte naw'o ũndũ vatonyeka. Ũmĩnenge 0.9 nĩkĩ? Na maũndũ na asu mekĩtwe. Ndinamĩnenge negative, namĩnenge 0.9. Nũndũ wa kĩndũ kya mbee, indamboka ti ndile. No kũola. No kũola. Ti sawa sawa. Number two, nĩmanatengie mbesa. Ti sawa sawa. 2 billion. Ti sawa sawa. Yes. But ii 2 billion inengwa. Nĩwakwatya? Ii 2 billion ikanengwa nĩ ndĩĩ? Nĩwakwatya? Nĩwĩsĩ ve kũneena ĩ. Ve kũneena wendethye mwene nthĩ. Kũmũtanĩthya. Kũtanĩthya mwene nthĩ. Na kĩndũ kĩĩ kya ODM kĩtawa Linda Mwananchi. Ĩla wesa kuwa argument syoo methaa mayasya, "Sisi tutapata nini kwa serikali?" Na mambĩĩa, "Twenda deputy president." Linda ground, eh? Isu nĩ Linda ground. Isu nĩ Linda ground. Ti sawa sawa. Sorry, isu nĩ Linda ground. Ĩla yĩna ũmburu. Kwoou aumĩa vai kĩndũ kĩthaa mena kya mwananchi. Vati kĩndũ methaa makwatĩsya kya mwene nthĩ. Ona 10 point agenda ĩyo methaa makweti. Wethaa no ũndũ wendaa ũkatiwa kana, ũkanengwa lĩu, na ũkavanga kũu, kũu. Nwakwatya, na lĩu ũngĩ ũya. Oh, okay. Inya yake yoka. Aĩthe ũndũ kana kapaka kĩndũ, kana nĩkekiera. Nĩ kapuni. Na yoka ĩnesoya kĩndũ. Kana ngiwa kasiko ka kwota, na lĩu ũngĩ wapaka kũu, na ũngĩ mũthũkũmi aya. Yu ODM, ĩno ya Linda Ground. Kĩu nĩyo yĩũkũna. Okay. Ũkesa kwĩthĩa Erastus, vai kĩndũ tangible. Issues sya, o yu ti ũneena, ve imwana sya kwakwa sya abductiwe. Kĩmwana kĩtawa Kavingo. Vaa Athi River. Mpaka ũmũnthĩ. Tayĩsĩ vala kyaendie. Ĩndĩ nũkwatya? O yu ti ũneena. Nũkua ve andũ makwete kwĩw'a mũndũ ayasya eatĩwe nĩ ngalĩ ũtasyĩsĩ. And more so, andũ ala meũneena mũno kũleana na silikalĩ. Nũkwatya? Yu ũkesa kwĩthĩa yu Erastus, vayĩ kĩndũ meaningful, kana kĩndũ kya maana, kyaaĩsa kwĩkwa nginya ũmũnthĩ. Thank you. Na tũyambĩĩa kwasya ĩ, ona 0.9 ĩsu, tĩkambĩĩa, ĩkembwa nĩ 0.9 ya w'o vyũ. Ĩla twĩona Rex Masai, asyai moo nĩmakwataa kĩoo. Okay. Ve kana kaathiwe ndĩlĩsyanĩ tene mũno. Ketawa Baby Pendo. Baby, nĩ Pendo. Pendo. Ĩla tũkĩw'a kana kua na asyai mako nĩmambĩĩe compensate. Tũkĩw'a twĩna conversation. How many years down the line? Kuma ona tũkathi vaasa. Kuma 2023, more to 2026. 3 years. Nothing has been done. Asante. Nĩtũũka kwaku mũno. Mũsumbĩ, karibu. Wethĩa twambĩĩa. Asante. Na Innocent Mũsumbĩ nĩ mũteti vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩenda ĩmwe kwa ĩmwe twambĩĩe. Twĩ tũnambĩĩa vau kwa kũthũkũmĩthw'a kwa point ĩno 10, Mũsumbĩ. Na wethukĩĩsya Mheshimiwa vaa Katuma wethĩa aineena. Easya, amĩnenga, asya scorecard. Easya nĩ 0.9. Nethukĩĩsya PG ĩla kyama kyaku kya UDA na ODM manaĩ nayo. Nĩmeasya kana maũndũ, syĩndũ syĩvo nithũkũmĩtwe, no syĩndũ nini itathũkũmĩtwe. Nĩnaweta syĩndũ ila kwĩanana na broad based mathũkũmĩte. From where you sit, 20 point agenda ĩvikĩte va so far? Nĩ maũndũ meva ũtonya kwasya nĩmekĩtwe na nĩ maũndũ meva matekĩtwe? Mbee, eka nĩkethye mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV na FM, na ndi apologize, nĩnaselewa vanini, nĩĩvasanga, lakini nĩnavika. Na ĩndĩ ndyasya 10 points agenda nĩtũ need kũmĩsisya, tũmĩsisye ta process, ti event, ti kĩndũ kĩtonya ĩkĩka within the one year ĩla ĩnanenganĩtwe. Na tũi understand kana 10 points agenda ii tũea ngewa yasyo no si encompassĩtwe katika constitution yitũ. Ti syĩndũ new. All these things nĩ well constituted katika constitution ya Kenya. Na pia tũi understand yo the historical perspective. Twasisya ĩtina, why the 10 points agenda syookie, nũndũ wa kyaũ nthĩ yitũ yaĩ va tũyambĩĩa kĩndũ kĩĩ, nĩ kyaũ kĩla kya necessitateie syĩndũ ii kwĩka. And therefore, ũisethĩa it is not mũno kũmark, kwĩkĩa kwasya. Nũndũ, for example, The first agenda katika 10 points agenda nĩ implementation ya NADCO report. NADCO report. Katumo nĩ mũteti, nĩwĩkalaa katika county assembly. Ve na a lot of constitutional amendments syaĩle kwĩkwa nĩ kana NADCO report yĩtw'ĩke nĩ implementĩtwe. There must be actually a referendum nĩ kana syĩndũ imwe ivĩtũkĩthw'e katika NADCO report. Kĩu kĩna myaka na ing'wania. Twa ngelekany'o ngewa ya official opposition, office of the prime minister, syĩndũ isu nĩsyendaa referendum. Yeah, isu nĩ syĩndũ syĩnenda referendum. Nũndũ nĩ syĩkũ affect constitution ĩla yĩvo. So it was not possible for them to happen in one year. Okay. Aya, number two, tweya ngewa ya inclusivity. Nũndũ that's another key point katika the 10 points agenda. Kuma ĩla silikalĩ ya President William Ruto na kyama kya ODM makwatanie, nĩtwoonie o andũ ana mongelwa katika silikalĩ ĩsu mataĩ vo, na ti Akalenjin. Right? Katumweleka kyaũ. That is the thing we need to understand. Yeah, andũ asu ana nĩ ala experts ana. Yeah. Yes, nĩ mũndũ tũtonya kwasya inclusivity. It is part of the inclusivity. Nũndũ ĩ, silikalĩ ĩla twonie William Ruto aseũvya immediately after aapishwa, na ĩla yu yĩvo nĩ kĩvathũkany'o mũno. Na nĩtũ need ku understand kana tribalism na ethnicity nĩ syĩndũ syeeyenzĩie vaa Kenya. Inambĩa na William Ruto. Itwaavo. Itwaavo. And therefore, ĩĩ no process, no tũendeeye. Kwoou yu ta point ya inclusivity, there is no way ũmĩnenga marks maninĩvĩte ũu. Yo yĩ yoka thĩna over that 0.9 wanengane. So we need to be very fair. We need to be fair to o kĩla kĩendee. Na ĩndĩ Erastus, kĩndũ kĩla kya maana mũno na Akenya maĩle ku understand nĩ kana ũndũ architecture ya siasa sitũ yũmbĩtwe, nĩ wĩsĩte kwĩthĩa ĩla woona temperature sya siasa syambata mũno vaa Kenya, wĩsaa ĩthĩa no mpaka opposition na silikalĩ syĩse ũthengeanĩa nĩ kana tũ cool temperature ĩsu. Otherwise vakaendee ũu nĩ nthĩ ĩno nĩ kwakana. And kĩĩ nĩtũkyonete, wasisya history. Ĩla Moi wakwatanie na Raila katika the NDP cooperation ya mwaka wa 2001, temperature vaa Kenya syaĩ nambata, no kethĩa President Moi with the kind of numbers waĩ nasyo katika parliament, ndaĩ atongoesya nthĩ. Again, handshake ĩla ĩngĩ twasyokie twona between Kibaki na Raila 2007, 2008, nĩtũlilikene vala nthĩ yitũ yaĩ. Ĩla Uhuru ũnakwatanie, manethĩwe na handshake ena Raila again, that was 2018, nthĩ nĩtwonie vala yaĩ, and again nĩtwonie 2022. So it is, na ninyw'ĩ politicians, Katumo, ninyw'ĩ mũdriveaa the country to that level. Kwoou we need to have a conversation ta nthĩ twasya, how can we avoid this kind of a situation? Nũndũ wasisya 10 points agenda, it can never be an end to itself. That was just a political strategy. 10 points agenda was definitely a political strategy, both to Raila Amolo Odinga and William Ruto. It was a political strategy. Nũndũ syĩndũ ii ti syĩndũ niũ, syĩ katibanĩ yitũ. So kĩla tũ need kwĩka nĩ, let us implement our constitution. Nũndũ ĩ, katiba kaitũ nĩkaeleetye kana ĩ, andũ nĩmanengwe mwanya wa kwĩka ata? Kũandamana. Wa kũandamana. Na so, maandamano ma 10 points agenda ti syo syũkosiĩĩa andũ mayũaana. No kwavya. So this was just a strategy, na nĩ yu nĩ vala ve atongoi, Katumo na atongoi ala angĩ, tũsũanĩe kũtwaĩlya nthĩ ĩĩ yitũ na mbee. What do we need? Nũndũ yu twendete ũkũna kula 2027. I can tell you with no iota of doubt, bado tũkethwa na handshake. 2027 mwei wa 10 kana 2028 mwei wa 5, ũkona twĩ na handshake. So it is up now to leaders and nthĩ yitũ kũmĩsonja na mbee with the credible way twaĩle ũtwaĩthya syĩndũ. Yes, nĩ mũvea mũno mũsumbĩ. My brother, karibu sana, mũndũ wĩ mũteti. Ũmũnthĩ nĩwe mũtaalamu witũ yu wa ũtongoi, na ataalamu nĩmo maneenaa me ĩtina twamina ĩthukĩĩsya the both camps. Now, wĩ vau katĩ, William, nthĩ vau, from where you sit, wasisya point isu 10, nĩ kyaũ kĩkĩtwe na kyaũ kĩtekĩtwe? Mũsumbĩ asya twĩkasisye na ngewa ya ũmark. Nĩ process, ti kĩndũ kĩsa ũthela na mwaka ũsu ũmwe ũnanenganĩtwe. Naku wĩasya ata ĩũlũ wa kũthũkũmĩthw'a kwa point ĩno 10? Thank you, Erastus, na nĩ asante Bwana Katumo na Mũsumbĩ. Nenda ũkwambĩĩa vala Mũsumbĩ waminĩa. Na watata kwĩthukĩĩsya ũneeni wa Mũsumbĩ, nĩ kana 10 point agenda isu, ona vala nĩ wa katĩkatĩ, ũw'o nĩ kana implementation ya 10 point ĩno wĩna makũlyo. Kĩtĩ sawa. Nĩ wa confirm kũlingana na summary yake. Okay, ndĩ vaa kũtetheesya Katumo. Na mũsumbĩ nĩwatata ũtinia o kĩndũ o kwa vaasa. Twaĩle tũvika vandũ ta nthĩ, as a country, tũkũlany'e kĩla kĩũtũya nĩ kyaũ. Twĩthĩtwe tũikũlany'a, lakini tũyaita ũwau, twĩkaa kwĩnenga o ka painkiller. Twĩkaa treat symptoms. As he said, nĩkwaĩ na cooperation ya Raila na Moi in the year 2000. Nĩkwaĩ na Grand Coalition ya Raila na Kibaki 2008. Nĩkwaĩ na handshake. Handshake. Between Raila and Uhuru Kenyatta in 2018. Nĩvendetwe vena handshake ĩngĩ ya William Ruto. Twaĩlĩte ũkũlany'a vandũ kuma the year 2000. Ona kyaĩ kĩkũũ, nũndũ mwĩ ũtambĩte ũkethany'a na andũ aya kuma tene. Elections sya 1992 syaĩ contested bado. Tũtũkae tũlika elections sya 1992, kwaĩ na mapambano makali mũno ma multi-party democracy. Twĩna mathĩna maitũ. Well, democracy nĩ kĩndũ kĩendee, it is evolving. But thĩna ũla mwingĩ twĩ naw'o as a country nĩ ũtongoi. Nĩ ũtongoi mũthũku. Ũw'o nĩ kana tũkaatĩa katiba katika ũtongoi witũ. Full implementation of the constitution, twĩntha twĩ na mathĩna aya. Na kĩmwe kĩtwanangĩte mũno nĩ ethnicity, ukabila. Nĩwĩsaa kwĩthĩa siasa sitũ nĩ sya do or die. Nipate ama nipate. Tũyaĩsa kwĩkĩa mindset ĩsu ya kana nĩtũendaa nzyĩma tũkakosa, tũtate ĩngĩ o nesa. Based on agenda, manifesto, kĩla twateea mwene nthĩ. Tũyaĩsa ku accept ta Kenya. Kĩu kĩtaaĩsa ũlika akilinĩ kwitũ. Na ũw'o nĩ kana tũkwataa ivĩla ii, nĩ kana tũye, tũvũnĩthye mavu maitũ, na andũ anini ala me ũtee witũ. Nĩtwekie culture nthũku mũno ta andũ na nthĩ. Vena aspect o nini ya syĩndũ twaĩlĩte ũsisya katika katiba kaitũ, especially maũndũ ma devolution na budget ya devolution, as in the expense, kana devolution, kana tũivĩtũkĩthya syĩndũ tũtonya kũfinance. Ve ona makũlyo asu. But kĩla kĩnene kĩũtũthĩny'a nĩ ũtongoi na ukabila, na tũyaĩsa kwĩyĩtĩkĩla ta andũ twĩ na mathĩna maitũ. Aya, vaa pointinĩ nĩ ngomi. Ndineena ũw'o, ona ethĩwa nĩ mũndũ wa katĩkatĩ. Poor. Below 20, below 10%. Nĩkĩ below? For a fact. Na mũsumbĩ nĩwakĩweta nesa vyũ, nĩwa acknowledge kana, eka nĩmũnenge o benefit of doubt, kĩla asũngũ makĩtaa oou, kana nĩ process. Ĩkũlyo nĩ, Mheshimiwa William Ruto na Raila Odinga maĩsainia kĩ, mesĩ nĩ kĩndũ work in progress? Na matũnenge timeline ya mwaka ũmwe tũ review. O mesĩ nĩngũlikana Raila ayasya kana full implementation, maũndũ aa onthe mathũkũmĩthw'a, yes, maketha matonya ũneenany'a na UDA, yes, ahead of 2027, yes, ĩndĩ maema ũthũkũmĩthw'a, yes, veketha vatonya kwĩthĩwa maineenany'a. Na ndyĩthukĩĩsya mũthenya ũsu wa PG president no, oh, yes, nũna appoint andũ nyanya, yes, committee ya kũ draft plan, kana kũseũvya plan ya coalition, twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Asante sana. Mheshimiwa Raila nĩwĩkĩte kyongo kana kĩndũ kĩĩ nĩmatonya ũkĩreview in one year. Ena ũtw'ĩka wake wa kĩsiasa na ũtongoi, nĩkĩ wasainia kĩndũ ũtesĩ, wĩsĩ nesa vyũ kĩ materialize in one year? No twasye aĩ na mũĩkĩĩo mũseo nĩkĩkwĩkĩka, lakini ala wathũkũmaa namo mayakwĩtye kĩu. Kũu no twasye Raila we aĩ na wendi mũseo. Aĩ na wendi mũseo. Ndĩsĩ kana nĩ strategy ũndũ Mheshimiwa Mũnyanya waĩ kwasya vaa. The question is, ĩkũlyo ĩla twaĩle kwĩtha tũikũlany'a, asainia kyakĩ na anengana mwaka ũmwe, mew'ana na masainia na mwaka ũmwe. But no twĩthwa twĩ practical na very pragmatic tũkasisya ĩ. Yu, for example, vena katika agenda isu ve kũ compensate andũ ala ma affectĩtwe katika demos, demonstrations. Na the government nĩye committee ye kũkũna kĩu, na yatenga 2 billion for that purpose. Lakini andũ mathi kotini, ma challenge the process, yamba stall for. Yu ũtonya blame who on that? On a serious note, who can you blame on that? Nũsĩ, okay, nũsĩ Erastus Mũsumbĩ, neetha kwethĩa we ona ti wa UDA, we nĩ wa opposition, tĩ vamwe nĩ nake. Na ndosyoka ĩtina. Ako nĩtũmĩete. Ekĩa ndeto mũnukanĩ wake. Lakini ngawĩnĩ syake waneena. Asu ngũtũmĩa. Nĩ kana ngũelesye. Nĩnzyoketheesye kwaku, eh? Nĩ kana ngũelesye. O ũndũ watũmĩa ndeto isu syake, ngũtavya ũndũ twĩ kĩteonĩ kĩmwe. We atwĩa kĩndũ kĩĩ nĩ process. Na kĩyĩkĩka. Kĩyĩkĩka within 1 year. Ĩvinda ĩsu, yeah. Ti sawa sawa? Tambĩĩe. Cost of living nĩyo need process. Another nĩ process, it need at most ĩvinda yĩana ata? Cost of living. Ĩsu nĩ number one, ti kũlya kũlya, yu number one. Number two, kwĩka debt ĩla twĩ nayo, audit of that debt, nĩyo need process. Na whether nĩyo need process, it need to take how long? Number three, inclusivity. Nĩ sawa sawa? Ĩla mũsumbĩ watwĩa, silikalĩ wa Ruto ũndũ wambĩĩe wavikie vandũ wanengwa experts. Ti sawa sawa? Wanengiwe experts, wanengiwe Joho. Ti sawa sawa? Mbandi, Wandayi. Ti sawa sawa? Oparanya. Na nĩtwĩsĩ history ya mwana ũsu wĩtwa Hassan Joho. Vaa tũneenea syĩndũ sya corruption. Ti sawa sawa? Tũneenea syĩndũ mbingĩ vyũ, na nĩtwĩsĩ ũndũ ũnatwĩie Mombasa. Si nĩ sawa sawa? Atĩ ka discuss mũno. Tũke vaa kwa Mbandi. Yes. Ti sawa sawa? Yu mũsumbĩ nĩwĩsĩ kana andũ aa, ĩla Raila wookie on board, nĩ kana mokovika level ya ũsaini agendas ici. Akũlw'e wĩ naaũ? Nĩ kana nĩtwenda nĩtapindanzya. Raila athi kũete, ti aĩ Ruto, payaĩ process ĩla yeekiwe na tũkũarrive kosa. Mbandi, Joho, Joho, Wandayi na Wandayi na Oparanya. Patingwa. Lazima maketie kwetwa on board, kana Ũu kwa inclusivity vau. Patingwa, maketie kwetwa on board, mewa mbosi oyu, mbosi oyu, na kwĩ mbosi oyu. Ti sawa sawa? Okay. Kwa simple. Number two, mũsumbĩ aneenesa vyũ. Vyũ, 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 vyũ. Aasya, syĩndũ imwe syenda referendum. Ti sawa sawa? In fact, ona Kenyans mayĩkwĩa ofisi wa opposition. Vai mũndũ ve Kenya nũkwenda opposition ũkĩrĩte. Kwa NADCO report. Ti sawa sawa, it is in the NADCO report, lakini vai Kenya nũkwenda, o yu ti ũnene. Vai Kenya nũkwenda, it was proposed, but vai Kenya nĩ oyu already tũkĩrĩte ofisi wa Vai Kenya ready, nĩ Kidogo wamine, mwanya, tafadhali. Let me finish. Wacha malize. The normal Kenyan, mwende, ũla wa thangi. Ũkamũkũlya syo prime minister, ambwa kwĩa kana kyu kya referendum. Ti sawa sawa? Ona imbesa sya kũna referendum twĩ nasyo. Tenda ũkũlya atĩ, wo mathooa ma lĩu, nĩwakwatya thooa wa petroli, ũkatheea ĩndĩĩ? Nĩwakwatya? Ume silingi 186, ũke silingi 100. Ũndũ thooa wa petroli ũkamina ũtheea ũmũnthĩ Erastus. Syĩndũ ingĩ syonthe nĩ syĩmbo syĩ sote. Aya, maliza. Nĩwakwatya? Cost of living ndio need referendum wa mũsumbĩ. Okay. No, point yaku yavika. Enda na kwa mũsumbĩ. Kwa mũsumbĩ, issue ya sukali ume silingi 200, ti process. Asante. Nĩtũmũnenge na yu Erastus, yes, ti ũndũ ku import, ku export mbemba, syĩ vaa Kitale yanangĩke mũũndanĩ. Nĩ sawa sawa. Tũnĩndĩ kũnenga andũ maitũ mbesa, andũ aa nĩtũnenga fertilizer tu. Ũla wa mai ma ng'ombe na makaa. Nĩwakwatya. 11, la mũtuma ũla wa sawa sawa. Nũnĩndĩ kũnwa syĩndũ sya mũthemba, kũsubsidize kĩndũ kĩte kĩ fake. Tũnĩndĩ kwĩka actuals. Andũ maitũ ala mavandaa mbemba, masapotiwe. Katĩ wa mbemba ici andũ asu maitũ no kwatya, tĩtwa ithiinĩ. Wona mũtu wega? Fair enough. Wona mũtu wa theea. Thank you. Fair enough. Na nĩ Mũteti nginya tũtwi kwa mũsumbĩ. Woni wakwa nĩ kana na 10 point ĩno yĩna problems, yĩna mathĩna, ĩthũkũmĩthĩtw'e. Na ũw'o nĩ kana ala masainia ikĩndũ mayaĩ na ũw'o ngoonĩ. Kenda ve mũndũ waĩ na ũw'o kana nia nzeo ngoonĩ, yaĩ o kĩndũ kĩnini mũno. Ũw'o nĩ kana ona keka vala Ruto wooseile kĩvĩla kĩkĩ mũsumbĩ, keka nĩwathũkũmie nesa, twĩntha twĩ vaa. Eka nĩsyoke ona ĩtina, kuma asumbĩ ala mosangĩte vau ĩtina, keka ve syĩndũ na syĩkiwe katika misinginĩ ya Kenya ĩno, keka nĩsyakũniwe nesa, twĩntha twĩ na mathĩna ala twĩ namo. Nũndũ oyu, tũlike point ya inclusivity. Na kĩĩ kĩikatonyeka, na kĩitonyeka oyu mĩtũkĩ. Kũu maikatate kwasya kana nĩmekĩte kĩu. Thĩna wa ũkabila katika civil service ndũsovw'a nĩ kũnenga andũ ana experts ma ODM. Na ti experts. Politicians. Na ndiũtetheesya Katumo, najaribu kusema ukweli. Ũw'o nĩ kana inclusivity yambĩa kuma mawĩa ma clerk, andũ ma ground, mpaka general managers, head of departments and parastatals. Kũvutĩthya andũ aya wĩa, kana kũmekĩa kũbalance wĩkĩe mbaĩ ingĩ, nĩ process ĩngĩ. It's either andũ aa maritae, kana mavutwe through indiscipline, kana syĩndũ sya ũko ũsu. Ũkamũvetanga wĩanĩ ũmũnthĩ nĩkyathi kotinĩ. Nũkwona twekiwe mĩsinginĩ mĩthũku kuma tene. Na nĩ ũthũku mũno kũtwaa andũ vaya mũkasaini syĩndũ, mwonany'e kana ve kĩndũ mũkwenda kwĩka mũtekĩka. Kĩu, yĩu ya mbee nĩ ĩkosa. Ũndũ ũla ũngĩ nĩ kyaũ? Maũndũ ma thiĩ. Debt. Debt, yes. Report no syumie o mĩtũkĩ. No wonie kana Kenya, William Ruto akwatie ĩ 10 point something trillion. Oyu ĩvikĩte 12 point something. Kĩla kĩkĩkie nĩ kyaũ? Wona kĩu tũikaneenee. Kĩla kĩngĩ nĩ kyaũ matonya kwĩthĩa maenda ũtũtavya? Nĩ maũndũ ma kũsiĩa devolution kana kũtetheesya Kũtetheesya, serikali ya, yes, yes, yes. Mũtiũko. Serikali ii syĩ na mathĩna. Mũtu, Katumo ũlĩ. Ekala assembly, no ekala assembly, no ũtavye. Disbursement kana kũlĩkya kwa mbesa kũthi katika counties na mathĩna. Mathĩna asu me ma kĩuchumi twĩsĩ nĩ kĩwango kya ũũ, na me ma kĩsiasa kũnyamaĩthya counties isu twĩsĩ, lakini nĩtũkwona ve na makũlyo. Okay. There's a problem. So, syĩndũ isu ingĩ syonthe, ona ndũkatate kwĩtala maũndũ ma wastage, nĩtwonie ovisi wa mũsumbĩ ũyu ũnengiwe 17 billion. 17 billion. State House. Na nĩ ovisi ũtanenganae sindano, ũtanenganae lĩu. Na kwĩna masivitalĩ, kwĩna masukulu mate na capitation. Asikalĩ no mekwenda mĩio ya kaũ. Lazima tuendekele kwanza mwaka wa ũsakuani. Ve syĩndũ mbingĩ syĩkwendeka Kenya ĩno. Ndi vaa kũkũna serikali, lakini tuetanie ũw'o ta andũ. It's either 10 point plan ii, na mũsumbĩ no atueta nesa vyũ. It was a political strategy. Ĩĩ, no. Ũndũ ngwenda tũke tũlike yu tũkũlany'e makũlyo vau. Lakini makosa mũno kũthaũkĩa akili sya andũ na ngoo sya andũ. Nĩ makosa mũno. Okay. As I wind up, nĩ kana nĩmine, nĩ kana ũendeesye kĩlungu. Ĩĩ, tũthi vala ve mũsumbĩ, no. Thĩna ũla mũnene nonete na Kenya ĩno nĩ kana twĩna atongoi matekwenda kũtongoesya na mĩao, na haki, na kĩkatiba. Nĩtũkwenda tũsyoke to the factory reset, twĩkũlye ta andũ. Yo kĩla kĩtwaĩle nĩ kyaũ? Atanzania ĩla mavikie vandũ syĩndũ syaema, nĩmasyokie conference, uwiano, na maseũvya Tanzania ĩla meũmyenda. Na kĩla kĩtonya ũmathũkũma kũthi na mbee. Twĩna problem. Twĩna problem, lakini eka ndikaendee mbee waku. Thank you. Nĩngũka kwaku ĩngĩ, mũsumbĩ. Nĩendee. No wekĩw'e mũno we. Ĩĩ, mũno. O twĩendee nĩtwaĩle amanya ĩ. Na especially ithyĩ Akamba, ĩla tũũneena na Akamba maitũ, we need to be very careful siasa ila tũũkũna. Siasa sitũ syaĩle ĩtha syĩ kũ advance interest sya Akamba, ti political gimmicks. And that is why, and that doesn't make me kwĩtha nĩ opposition. Ngwasya kana ĩ, the 10 points agenda was a political strategy and it remains to be so. Na nditwĩka nĩ opposition, nũndũ ngwasya. Na Katumo ndiũlilikania kana ĩ, weasya mwene nthĩ, Mwende na Mũtũa mayenda ngewa isu sya official opposition, mayenda ngewa isu sya NADCO report. Then nĩkĩ atongoi ala waatĩĩe ma opposition meũdrum kana NADCO report nĩyaĩle kũimplementiwa? Nĩkĩ Kalonzo Musyoka, ũla waatĩĩe we, nĩwe waĩ co-chairman wa NADCO report and is drumming up? In fact, ĩla wona aendee na ũconsolidate Azimio, emantha ũndũ ũtonya ũdeclare kwĩtha e official opposition leader. And therefore, vau nĩwona a lot of degeneration ya opposition. Na wĩsa ĩthĩa ona opposition tita thĩna a common communication mouthpiece ya kũunderstand yĩ mwĩmantha kĩndũ kĩmwe. Na nĩw'o kwasya. And Akenya maitũ nĩtwaĩle ũmatavya w'o, na tũi understand vala nthĩ yitũ yĩĩ. Na atongoi, tũyeka ũkũna siasa sya kwĩmanthĩa ivĩla ithyĩ, tũekanĩte na mwene nthĩ vaaya, e weka vate kĩndũ, vate kĩndũ kũkwata. Thank you. And of great importance, of great importance, nĩtũ need kũ understand kana William Ruto na UDA, ĩla nĩ memba wayo, ti we ũkũrun silikalĩ e yoka, e weka. We have a parliament. Thĩna MPs ma opposition. Na ve a clarion call. Tũnamba ũthi vaasa, atongoi ala methĩtwe ngalĩkonĩ ĩno measya kana president nĩwoosie mbunge ekĩa mũvuko. Nĩ sawa. Yes. That is also another political strategy and it is ongoing. Yue, twasyaĩ, Ũu twĩna mbunge na twĩna twasyaĩ, the majority will have their way, but the minority will have their say. So, yu asu anini maleete kũthooa. Can we hear their say? Na nĩmeũtethya, ona maneena. No, no, no. Let it go on record. They are speaking. Nĩmeũneena. Thĩinĩ katika Hansard report twĩw'e ĩ, ma MP, ta ala twĩ namo vaa Ũkamba, nĩmaneenaa tũkew'a. Twone Mheshimiwa Mbũĩ aithi kifua mbele, twone ĩ, aileana na kũweta kana ĩ, Joho ndaĩle ĩtha e cabinet secretary nũndũ wa itumi ĩmwe, one, two, three, kya kelĩ na kya katatũ. We never saw that. So, yu kũkũneenea mathikonĩ, honestly, kana katika talk shows, naku wĩ mũtũme mbungenĩ, waĩle ĩtha wĩneena syĩndũ isu, you are actually wasting Kenyans' time. Thank you. Ĩĩ, nĩ mũvea mũsumbĩ, nĩenda ĩ, ve kĩndũ mũsumbĩ ũkũneena mũno, political strategy. Twĩ vaa kwa 10 point agenda Katumo ĩ. Political strategy. Nethukĩĩsye Oburu Oginga aineena. Easya kana NADCO report ĩno yaĩ na maya ma mwene nthĩ kũtethya mwene nthĩ. President nũkwasya nĩ ya unifying the country, kũkwatany'a nthĩ. Nginya Oburu, ala meũleana nayo na NADCO, shame on you. Shame on them. Yu, Katumo, yaĩ siasa yĩ kana agenda ithi 10 syaĩ sya mwene nthĩ, syaĩ sya kũuna mwene nthĩ. Nĩwĩsĩ Erastus, ona enda kũtwaa point ĩno ya devolution. Nĩ MCA. Ĩĩ, nũndũ nĩ ĩmwe katĩ wa point isu. Nũndũ nĩ ĩmwe katĩ wa point isu. Erastus nĩ kũtavya ũyu kana mbesa sya twĩ mwei wa katatũ. Wa katatũ. Yes. Mbesa isu ĩla ũkwata sya mwiso nĩ sya January. Mbesa sya mwiso nĩ sya January. Na Feb tũendee. Feb twĩ March. Oyu, in fact, matukũ 15 ma March. Oyu ti ũneena athũkũmi maingĩ ma county governments mbingĩ makĩtaa kũvũa mĩsaala vengi nũndũ wa delay ya release from kwa exchequer. Nĩwakwatya? And remember, counties ikwataa 15% ya the total budget. Yeah. So, whether nĩ silingi, twareleasiwa silingi 100, i county si 47 syanaa silingi 15. Na mũsumbĩ kũrelease mbesa isu, it is a problem. Number two, paĩ na agenda ya kũincrease mbesa ila siendaa kwa counties. Ona teasovikia kuongela mbesa ila siendaa kwa counties. Twĩ thĩnanĩ wa kwamba ũrelease mbesa syũke counties on time. Erastus, lilikana kana most of the functions mbingĩ, agriculture, education, partly education, health, health, water, syĩndũ isu syonthe sya devolve-iwe. Na si devolved oou, i mbesa iikũka. Nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a kĩla vandũ vonthe enda kũtwaa nza, ũkwĩw'a kĩla counties mbingĩ, sivitalĩ kũi ndawa. Nĩkĩ? Kwĩna mbesa iũreleasiwa. Na syaso releasiwa, syaso releasiwa, syĩ nzelee vyũ. Kwoou yo, ila syoka syĩ mbajetiwa, andũ maithi sivitalĩ, ndawa nĩsyĩkĩa, ndawa ithĩrĩ. Okay. Kwa 10 points, kĩla ũkwĩw'a ndasya, Mwende na Mutindi mayĩkwenda ovisi wa Prime Minister. Nĩ ndũ wa kĩ? Nũndũ kana tĩsyo create ovisi wa official opposition na Prime Minister, nĩtũkũna kĩndũ kĩtawa referendum. Lakini pe syĩndũ syĩtawa kana pe low hanging fruits kwa 10 points agenda ici. Ti sawa sawa. Na ĩmwe nĩ cost of living. Ya kelĩ, no kũsisya atĩ, yo twĩna debt ya mbesa siana ata? Transparency, ti sawa sawa. Na twakopa mbesa ĩ, mbesa ila tũkweta ũkopa ĩ, i mbesa siendaa va? Mũsumbĩ nũyũ vaa nĩ wa UDA. Atũtavie o kĩndũ kĩmwe, atwĩa atĩ, ila tũnakovie 4 trillion. Ti sawa sawa. Tũneekie one, two, three. Nĩwakwatya? Vati kĩndũ. Completely there is nothing. Nũndũ wetha nĩ kũlaunch miradi after kũlaunch. Wĩwa tumetenga, na twĩwa tĩ launch. Ĩkatuma mayũka. We, vena National Infrastructure Fund. Yes. Kĩnandũ kĩĩ kĩtw'ĩka nĩ kĩũseũvya mĩradi mĩnene. Ta malelũ, silanga. Wĩngĩ kũendee kwa ngelekany'o, Rironi Road ndĩendee. President nũkwasya kana masilanga nĩmekwĩnzwa manene kũndũ. Nũkwasya. Nĩwĩsĩ ve difference. Nĩtwasya atĩ. Nĩkwona ta wĩna woni. Nĩwĩsĩ vena, nĩwĩsĩ nĩtwasya kũtenga. Tumetenga. Ĩvinda ya kũtenga nĩ ĩla twakũnaa siasa, ta mino, first 100 years, first, sorry, first 100 days, nĩw'o twatengaa. Erastus, yu ngengele nĩkũniwe. Nĩ lap ya mwiso yu, 24 laps yu, nĩ lap ya mwiso yu. Myei 16. Wakwatya, kũu nĩ lap, nĩ ngengele nĩkũniwe, nĩ lap ya mwiso. No tuendee na ũtenga. Yu mũsumbĩ e vaa, no akwatya, akwete kwasya Kalonzo asukumĩte aũlũme ala angĩ na kũnengwa official opposition leader. Kalonzo ndevu, far from that. Mũsumbĩ ta opposition, atĩthi mũnza yu ta opposition. No tũkwete kwamba kũtavya mwene nthĩ vala problem yĩĩ. Na tĩasya atĩĩ, ta Akamba, tayasya Kalonzo atongosye andũ asu. Ekũyũ, maasya Kasaka atongosye andũ meva, andũ asu. Wathi Kisii, mayasya Matiang'i eka ata. Kĩla vandũ. Ĩkaa tũkaio, tũkĩsa kwa mesani, tasya atĩ, in terms of experience, aya, corrupt, mũndũ ũla corrupt, corrupt free. Corrupt free, tuone Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo ndio mantha official opposition, eka tumie kuyu. Mantha ũsumbĩ. Mũsumbĩ. Timantha ũsumbĩ wa ũvĩndũa, wa ũsumbĩka nthĩ ĩno. Nũndũ tũendee naĩ mũsumbĩ. Aya. Na mũsumbĩ tĩyĩkwenda referendum. Nĩwakwatya, mbesa ĩrelease kuma kwa exchequer. Tĩyĩkwenda referendum. Kũkĩ agenda ithi syo syaĩ sya mwene nthĩ. Ũsĩ, agenda hii, mzee Raila Odinga asaini from the heart. Mzee ũsu aisa wasaini syĩndũ isu. Lakini mũndũ ũla watiĩwe, ti mũnene wa ũmea wa mũsumbĩ, ĩla watiĩwe syĩndũ isu, ateka advantage, na athi kwa ni ODM. Wakwatya? Na asemba na leaner ground. Wakwatya? Na ũmea ma leaner ground, ĩla mookie on board, mambĩĩa ũmantha deputy president. Nĩwakwatya? Mambĩĩa ũnegotiatia 2027. Andũ aa, yu ti ũneena. UDA na ODM ya leaner ground. Nĩwakwatya? Maĩ 2026. Na 2027. Me 2027 after election. I think Erastus, it's aya, fair enough, respond, nĩkũnenge mwanya. Mũsumbĩ, twĩvu kwa strategy. Political strategy. Well, I say ni political strategy. So, kũmaanisha vaa vai kĩndũ kya mwene nthĩ. Mwene nthĩ, etha nĩ political strategy, isu nĩ ateti kũmantha ũndũ meũsyoka. Nũkũkĩa mũsumbĩ nũkie opposition. Nĩ important, nĩ important, nĩ important, na Katumo nĩsenga kĩĩ ũte ũkwatya. For so many years, twĩthĩĩtwe twĩ vaa katika devolution, Makueni kwa, mwĩkwataa 350 billion. Oyu nĩ increased to 415 billion. I better not correct. Tena, nĩngũnenga mwana. Tikwata ati, tikwata 10 billion. Ti sawa sawa. Isu weta nĩ No, no, what I'm saying ni, kĩla, the collective amount ile kũreleasewa kwa, yes, nĩ nongelekile. That is what I'm saying. Yes. That ti Makueni, mwingi wa kwamba wa 415. Okay. Nĩ mbingi isu syĩtwe Makueni. So, ila sio devolve to the counties. Makueni voka chau. It is from 350 billion, sya increase. Kwa thea Makueni. 15 billion. Kwa thea. 385. Eka, let me finish what I'm doing. What I'm saying. And therefore, twĩ nzĩanĩ ya ũvika the 450 billion. Ila nĩkyo kĩtumi naisye it is a process, it's not an event. Number two, Katumo, na nĩ important, na nĩenda kũsyokeleela mũno kana kũ implement the 10 points agenda. Tweke ũmĩtwĩkĩthya ĩ, nĩ ta preserve ya president ye weka. It is ĩla twaweta government, government ithyonthe, we are included there. Wĩ silikalini nthĩnĩ, kana wĩ katika opposition. And therefore, we need kuona those efforts sya kĩla mũndũ ekĩĩte bidii towards that. Yu wambĩa ĩ, na wĩtavya Akamba ĩ, kana Kalonzo ndeũmantha kwĩtha e official opposition. Opposition. But that is exactly what he is doing. Na nĩenda, nĩ kana wĩsethĩa nĩ mũtavya Akamba the truth. Nĩwonie a media outlet ya vaa Kenya ĩyasya ĩ, ona the office wa registrar of political parties is threatening ku deregister Wiper Party. Lakini nĩmaleanile nakyo vyũ, yasya ĩ, kidogo mũsumbĩ. Kĩemete vaa Ũkamba, it is not moving to the world. Eka twĩkae route ĩsu nũndũ ĩ. Katumo. Let me correct this. Mũsumbĩ ana lot of hearsay. Ai, hearsay vo. Order. Let me correct it. Order. Erastus. Did we have? Nenda mũsumbĩ ainene factual. Nũsĩ ve statement sya siasa sya oyu mũndũ ti ũneena, Erastus. Wiper Party. Ĩla mekwasya tĩna maovisi, kwa mfano, mea tĩna maovisi, Wiper tĩna maovisi meana. Ndiwa Wiper nĩ wa Muungano, but I support Stephen Kalonzo Musyoka. Yu nĩsombea, ayu kyama kya Wiper. Kyama kĩla kĩ namba itatũ ũnene Kenya. Ayu kĩna maovisi meanĩte. Tĩna, ve ovisi wĩ, nenda kũtala, ve ovisi wĩ Meru, ve ovisi wĩ Mombasa, i counties. Ve ovisi wĩ Taita Taveta, Kisii. Ve ovisi wĩ Makueni, ve ovisi in every county. Well, that could be hearsay. Anyway. Na mũsumbĩ weka ũtũmĩa statement, weka na kwa media, na ũsema, nĩzo nĩsyo nani. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa politically, political parties. Yes. Wale kwĩthĩa wĩna maovisi 24. Ti sawa sawa, in 24 counties. Na Wiper nĩ. Ti sawa sawa. That. Na ma Wiper mena more than 24 offices. Whether muungano wa chama kĩnini, kĩna 26 offices in 26 counties. Na yo Wiper kweli, kweli, vyo, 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 Erastus. Ũsu yo siasa, ici no siasa, nĩngwa mũsumbĩ. That aside, eh? Mũsumbĩ, siasa ici sya vaya sya UDA, ndũkaete, ũmũnthĩ vaa tũkĩte ũnena facts. Aya, mũsumbĩ twĩkae route ĩsu. Yu tũke vaa tũneenea kwa political strategy, kwa point iti 10. Syo nĩ sya mwene nthĩ kana nĩ sya atongoi? Nĩw'o na, and actually vau nĩvo nĩ taveka ĩ. You know, nĩwĩsĩ ndũũ nĩ protect vala, kuma vala ve Katumo ĩ. Yu Katumo, Katumo, why mpaka pole. Aya. Tuwe na good ethics sya kũdebate. Aya. Oh, correct. Yu twĩasya atĩ, 10 points agenda, ndĩnaĩ, ti preserve ya Raila Amolo Odinga, marehemu, ena Ruto. Nĩ ya Akenya onthe. Na even the opposition, ĩla Katumo wĩvo, na wĩna vinya mũno vo, nĩtwaĩle ĩthwa namo maitwonia ĩ, yo mũvango wa kũimplement 10 points agenda isu nĩ kana itetheesye Akenya nĩ myaũ? Nĩkĩ na mayai part of it? Why? Mayai part of Kalonzo was a co-chair in the NADCO report. So he should be part and parcel of these 10 points agenda. Mũsumbĩ, ambao kila Katumo. Yu 10 point agenda ithi ĩtwonie syaĩ katĩkatĩ wa syama ilĩ. ODM. ODM na UDA, na that is on record. Yu ama opposition, Mheshimiwa Kalonzo na ala angĩ melikĩla va? Erastus, please, and allow me to correct you on this. Ni sawa. This is a proposal yaetiwe nĩ UDA na ODM. Ti sawa sawa. But they cannot implement it in isolation. Nũndũ ĩ, nĩ wene kana mindo tu, the 10 points agenda must be implemented by the parliament. Ĩla included andũ ma Kalonzo, included andũ ma Riggy G, na andũ asu onthe. So, let us kidogo, kidogo, kidogo. Tweke ũkũna debate ya kwenda kũkwecha kĩndũ. I mean, ko manaenda ĩkala Orange House, nĩ kana ma implement the 10 points. But it is on record kana 10 point agenda syaĩle kũimplementwa nĩ the broad-based government. They involve the entire country. Nũndũ, this is not a party issue. For example, now, and that is why ngo reiterate the NADCO report. How was it supposed to be implemented? Number two, that is the cost of living. The cost of living. Katumo waelesya mũno. Nthĩ ĩno, William Ruto aisakũa 2022, it was a dilapidated economy. Your leader, Riggy G, is on record. Na media mwena clips isu, ayasya moosa nthĩ ĩno economy yayo yĩ bankrupt. Empty coffers. Avikamĩie clever nthĩ yethĩa nde empty coffers. So, you, cost of living. Cost of living. William Ruto ayosa usukani, dollar yaĩ kyaũ against the shilling? Down to 169, almost 170. Today, he has reduced it to 129. GDP growth, yeah, at what point? 2022, we were doing at 2%, 3%. Today, we are doing at 5%. Where was the inflation? Inflation, yeah, almost at double digits, 9.8%. William Ruto ame reduce it to 4.8% today. Look at the foreign exchange reserves. William Ruto amultiplied almost by three times. So when you are talking, you William Ruto ethĩie nthĩ yanangĩthĩtw'e nĩ Uhuru Kenyatta. Thank you. Na ala maivo, including Kalonzo na Matiang'i. And therefore, Wind up, William Ruto all this time has been trying to steady the ship. Economy, I think, nũlilikana ũndũ twakovete. Nũlilikane, you are in the media and you know this history. Mwaka wa 2014, Uhuru Kenyatta went to New York, akova kwa Eurobonds, 2 billion US dollars. Mbesa isu iyaavika katika consolidated account ya va Kenya, according to the Public Finance Management Act. Na mbesa isu nĩsyo William Ruto ũmũnthĩ ũendee na kũmantha ĩ, esie vata. Nũnonie Kenya katika Africa tũnaĩ namba 8 in terms of greatness ya economy. Today, we have climbed to number 6, which means there is a lot that is happening in the economy. Thank you. And therefore, twenda, nĩw'o ngũelesya Erastus yĩ, na Katumo kĩĩ nũkũ need to understand that kũbuild nthĩ ĩno, it should never be I versus you. Tũke vamwe ithyothe. Twĩthwe na mũpangĩlĩo wa a bipartisan approach kũkĩlya nthĩ yitũ na twĩtethya Akamba maitũ. Asante. Katumo tũnamba ũneena, nĩenda ũnenga Mũteti mwanya vaa. Ũmbanya points kidogo tu, nũndũ, tafadhali, Katumo. Asante. Nĩngũnenge mwanya. Nũndũ Mũteti akilye o mũno mwaneena mwĩna mũsumbĩ. Mũteti, kĩndũ kĩĩ kya nĩ siasa ĩ, kana kyo kena mwene nthĩ nthĩnĩ nũkonetwe nthĩnĩ wa kĩndũ. Mũsumbĩ asya, ti silikalĩ ĩĩ yoka yaĩle kũthũkũmĩthya. Twaĩle kwĩthwa tũkonw'a ithyonthe, ona ala me opposition, nĩ kenda syĩthĩa 10 point agenda syathũkũmĩthw'a. Yo political strategy o ũndũ mũsumbĩ ũkweta ĩ, kana nĩ kĩndũ kyaĩ na mwene nthĩ ũsethĩa nĩwatetheka na kũkwatany'a nthĩ o tondũ president ũkwasya. Asante, Erastus. Na mũsumbĩ aneena point imwe nzeo, lakini imwe nĩngwenda ũlũnga. Ũw'o nĩ kana, the record nĩ kana, vinya w'onthe wĩnthaa wĩ wa mwene nthĩ, lakini vinya wa mwene nthĩ ũthelelaa ĩlevenĩ. Amina ũnengana authority ĩsu. Kyumya Article 1 yakĩtye vinya w'onthe nĩ wa mwene nthĩ. Article 2 ĩkasya, it can only be exercised in accordance with this constitution. Number 3 ĩkasya nũnenganae vinya ũsu kwa elected representatives. Kwoou, mũsumbĩ, it is right kwasya kana kĩndũ kĩĩ nĩ kitũ ithyonthe, lakini ũw'o ũla wĩ katĩ nĩ kana ũtandĩthya wa kĩndũ kĩĩ kĩsosonga na kĩete benefits kwa mwene nthĩ nĩ andũ aya wanenga ũtongoi ũsu. And in this case, vena the national executive ĩla ĩtongoew'e nĩ mũsumbĩ, ena majority in the National Assembly, ena majority in the Senate. Senate, yes. Kĩla kĩkonetye mwene nthĩ proper vaaya nthĩ, ta kũtheesya ngalama ya syĩndũ, kũseũvya uchumi, accountability, ũtongoi mwĩkĩĩku. Na in fact, tũikese kwasya ĩ point, kyambĩaa vau, kĩtina kĩ vau. Goodness. Pole nũndũ wa ka ũvĩtũkanu kanini vyũ ka mĩtambo. Kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa nĩkĩendee. Yes, Mũteti. Thank you. Vinya wa mwene nthĩ wĩnthaa wathelela vaya ĩlevenĩ. Na kĩndũ kya mbee, ũtongoi wĩsĩ kwĩntha nũkwĩka nesa, uchumi ũthi nesa, maũndũ maseo, security, mbonge syonthe sya ũthũkũmi wa serikali. Source nĩ vaya ĩũlũ, ĩtina nĩ mũsumbĩ. Mũsumbĩ ena tavia nzeo, mwelekeo mũseo na ũĩkĩĩku. And that's why chapter 6 kya katiba ka Kenya kĩtawa leadership and integrity. Ũte mũĩkĩĩku we mwene ta mũndũ, ona serikali yaku ndĩĩkĩĩka. Na ndinaweta kũvĩtũka vuvu. What I'm trying to say is, ũndũ mũsumbĩ wasya mathiĩ manene na kyaũ kwĩvĩkaa na syĩndũ ingĩ, syĩndũ isu we ũte mũĩkĩĩku mbene vaya ĩũlũ, ndũitandĩthya nesa. Nũndũ mbesa ikenda si itaa mbingĩ, ona sya kũĩva ũthiĩ itioneka. Na sya kũnengane kĩsomo, usalama na syĩndũ ingĩ itioneka. Thĩna wĩ vu. So the biggest, what am I trying to say? The biggest responsibility, mũio ũla mũnene wa kũtandĩthya syĩndũ ii sya ũthũkũmi mũseo wĩ kwa serikali ĩla yasakuiwe, ĩla ĩkwete kĩvĩla. Kwoou, and especially nũndũ yĩna resources ii na yĩna numbers sya kũvĩtũkĩthya syĩndũ. Kwoou ndũkwĩtĩkĩlana na mũsumbĩ kana andũ onthe maĩle ũkũnw'a nginya opposition kũthũkũmĩthya 10 point agenda? Ningĩ yu ĩ, enda nĩ bill o nzeo ĩ, yakwĩnda ĩ government sponsored, mena attorney general, na mena leader of majority, na mena parliamentary majority. They only need to convince the minority. Na minority enda mena kyongo kĩseo, mailea mwĩao mũseo. Okay. So kyaĩle kũthi seamlessly. O mĩtũkĩ mũno, mĩtũkĩ mũno. Nũndũ nĩ kĩndũ kĩseo kĩendete ũtethya mũkamba. Kũti process yĩ ndaasa, process yĩ mũsumbĩ. Not really, not really. In fact, twĩkwĩthĩa twasya bills mbingĩ nivĩtũkĩthĩtw'e na institutions ikacreatiwa sya kũseũvya kĩĩ na kĩya. Kũla kũte kwendeka institutions tayari syĩndũ nĩsyambĩĩe kwĩkĩka. Mpaka treasury nĩyaolile kĩ percentage ya kyaũ, kyaũ, you know. Ve kwĩnda vena good, kwĩnda bill mbingĩ ivĩtũkĩthĩtw'e na mbingĩ ikaendeea kwĩkwa. Okay, asante. Yes. What I'm trying to say nĩ kana, I mean, kana Katumo alike. Nĩ kana Katumo anewe. Ĩĩ, nĩsĩ. So, kĩla twĩ nakyo, na nenda nĩmũtwae pointinĩ ya katika NADCO ĩno. Enda nũsome, sorry, 10 point agenda ĩno. Enda nũsyaĩtye 10 point agenda ĩno, ĩtĩ vaasa mũno na kĩndũ kyetawa BBI kya vaa 2020, 2021, kĩla kyakuie katika Supreme Court. Ĩtĩ vaasa mũno. So what is this tũtindia tũneenete, na twĩna a very comprehensive constitution ya 2010? I'm tempted to say one thing. Nĩw'a nĩ mũtate, nĩ mũnee kũweta. Weta, weta. Twĩachanganyikie ta andũ. Na ĩndĩ ona atongoi ala tũsakũaa, tũyaĩsoma mbika vuvu nesa kĩla tũkwenda ta andũ nĩ kyaũ. There's a confusion somewhere. Nũndũ watũsya katiba kala twanengiwe, the structure of the executive ĩtĩkwĩtĩkĩlya mwanya wa official opposition, ĩtĩkwĩtĩkĩlĩthya office of the prime minister. Nũndũ tayari twĩna prime cabinet secretary. Twĩtinda tũthyũũkanĩte isolinĩ mbingĩ mwaka nenda mwaka rudi, twĩnesomana nesa yo kĩla kĩũtũya nĩ kyaũ. Na atongoi ala tũmanengete ũtongoi mayaĩsa, kĩyaĩsa ũmalika mũtwe nesa, makamanya kĩla kĩũthĩny'a mwene nthĩ kyaũ. Okay. For you to give State House ĩnengete 17 billion, to me I have a problem. Na ĩndĩ eka nĩminĩle ũvuvu. Thank you. Nĩkĩtaa ũnengana ka issue ka accountability and integrity. Asante. Katumo tũnamba ũneena. Mũsyaĩĩsya nũkĩtwa ũsoma maũtũmani maku ĩtina wa ndatĩka o nini ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. We wĩasya ata ĩũlũ wa ũthũkũmĩthw'a kwa agenda ithi 10? Wona ve kĩndũ kĩthũkũmĩthĩtw'e kana vai kĩndũ? Ngalĩko ya ũlei measya vai kĩndũ, no tũndũ tũnini vyũ. Ma silikalĩ nĩmeasya matambya nĩmakũnĩtwe mũnango na nĩmeũthũkũmĩthya maũndũ asu angĩ matialĩte. We naku woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩĩ kya point ithi 10? Nũndũ point isu 10, kĩĩ ti ngewa ya UDA na ODM, tũsyosete nũndũ i point isu 10 syonthe nĩsyaĩlĩte ũtethya mwene nthĩ, wethĩwa wĩ Mũkamba kana wĩ mwene nthĩ w'onthe. Point isu syonthe nĩ sya kũtethya. Na ĩngĩ ethĩwa nĩ ngewa ya ũtekani wa nyara, Ũkamba nĩ affected. Ethĩwa nĩ ngewa sya silikalĩ sya mĩtiũko, twĩ na kaunti itatũ sitũ sya Ũkamba, na kũla kũngĩ Akamba mekalaa. Kwoou point ithi nĩ sya vata kwa mwene nthĩ, ethĩwa nĩsiũthũkũmĩthw'a. Wĩona nĩ nthũkũmĩthye ũndũ vaĩlĩte? Woni waku, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Namba ya simũ, nĩtũkwosa simũ ĩtina wa ndatĩka o nini, nĩ 0792792553. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page, kana YouTube nĩ Mũtongoi TV Soko FM Official. Kwoou endeea na kũtũma maũtũmani maku, mawoni na makũlyo, nĩngwĩtha ndimasoma ĩtina wa ndatĩka o nini. Katumo. Asante. Erastus, nenda tĩkũlyo makũlyo atatũ. Na mũsumbĩ nĩwaete factor ya numbers. Numbers don't lie. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta for 10 years akovie 6 trillion. 10 years, 6 trillion. Mũsumbĩ ũũ wa mũsumbĩ for 3 years anakovie 3.6. Mũsumbĩ wa Kenya. 3.6 trillion. 3 years. Kwoou kĩla mwaka mũsumbĩ ũũ wa UDA, kĩla mwaka akovaa 1.7 trillion. 1 point something. Twakwatie. Kwoou kwa bahati nthũku akatw'ĩka mũsumbĩ for 10 years. Atũkovethya trillion vakuvĩ 12. Yes, wakũna hesabu mathematically. Number two, mũsumbĩ, nĩwĩsĩ, mũsumbĩ nani atwĩa pena economic growth. Kuma ĩla mũsumbĩ Ruto noosie na yendete mĩtũkĩ. Economic growth ona ĩvinda ya Uhuru yaĩvo. Lakini nĩũkũlya atĩ Erastus, ti kũlya nenda kũkũlya mũsumbĩ, kana mũsumbĩ atũsũngĩe. Yo nĩ sawa, pena economic growth, lakini kanini nũkwĩw'a impact ya economic growth ĩsu. That is the biggest question mũsumbĩ tũkwenda kwĩkũlya. Nĩ sawa pena growth ya economically. Lakini ĩ growth ĩsu nĩtĩũmĩw'a. We Erastus wĩ vaa Mũtongoi TV. Nũkw'a kana vena growth. Na mwene nthĩ nũkũna simũ atũsũngĩe. Number three, Erastus. Mũsumbĩ ailye vaa ta mũtongoi wa UDA Machakos County. Atwĩa yu, nĩ kana tũvĩtye syĩndũ imwe syĩ vaa no siendie mbunge. Na opposition no machangĩie. Ĩla mendaa kwĩnũsya Gachagua, nĩmeetie opposition. Ndio, nĩ opposition nenge meka. Masembie mĩtũkĩ vyũ na Gachagua mĩtũkĩ very fast. Aimpeachiwa. Ti sawa sawa. Ĩla mekwenda kwĩka kĩndũ against mwene nthĩ, maisũanĩa kana ve andũ ma opposition. Mevangaa nesa, majority leader Kimani Ichung'wah akanengwa motion, akathi mbunge akavĩtya very fast. Why, ĩvinda yooka, kĩndũ kĩla kĩũtouch mwene nthĩ, kanini, nũnamũtia kwa kothangi. O kũvĩtĩthya mũswada wa kana mbesa syongelwe, kana mbesa sithee kaunti ya Makueni on time. Nĩ kana mũndũ ũsu akwate service ĩla yaĩle. Contractors mekwĩyita. Wĩkũlya nĩkĩ meo need opposition? Nĩkĩ meo need yu opposition? Ĩvinda ĩla mwende ũkwenda mbesa syo ithee. Makwatĩe Erastus. Okay. Kwoou twekwĩvithania, kwoou mũsumbĩ, twekwĩvithania, ĩla yu tũkwenda kĩndũ kĩũtachi mwene nthĩ, nĩyo tũkwenda opposition mekale. Number two, opposition nĩ government in waiting. Nĩwakwatya? Na ĩ government kana silikalĩ ũla weteelete. Ĩ, zote nĩ yu twambĩe ũtethya silikalĩ. Asante. Wĩa witũ nĩ wa correct, wĩa witũ nĩ wa correct silikalĩ. Ĩĩ. Yeah, tũkamĩatĩ, mwĩnesa kũimplement kĩndũ kĩĩ. Number two, Erastus, kĩndũ kĩĩ kyasainiwe nĩ two parties. Nĩ ODM na UDA. Nĩwakwatya? Na vasa kwa committee. Yes. Ĩla yĩna Azani, senator, senator. Tu sasa, Azani. Agnes Zani. Former senator. Former senator. Yes. Na report ĩĩ matebũlia by 7th ya March. Mpaka ũmũnthĩ vai kĩndũ kyaĩsa ũka. Tisu nengĩ mananenganie mũthenya wa PG. Ndinaevitie. Ndinaevitie, mĩthenya ĩsu ndyaevitie tene. Na kĩla mananenganie ĩsu ya PG, to kĩla kĩtawa charade, kana kĩndũ kĩte vala kĩ. Okay. Yani, kĩndũ ũtaakapa kwa account, kĩla mananenea. Yue, nĩkenda twĩkasome SMS Katumo. Yes. Ve kĩndũ kwenda tũ set record straight, eh. Current debt ya Kenya, oh yes, we speak, nĩ 12.3 trillion. Yes. Na by September 2022, tivo President Ruto wosele kĩvĩla, yaĩ 8.8 trillion. Wa minus kwa nyau. Aya. 3.5. 3.5 million. Yeah, 3.5. 3.5 trillion. No nginya tũsome mwene. In 3 years. Yes. In 3 years. Mũsumbĩ, nĩsyana wĩna anything to add on vau na mũndũ wĩ mũteti, nĩkenda tũsome SMS. Nĩendaa kũeducate Katumo o vanini, Mheshimiwa Katumo. Nĩendaa kũmũeducate o vanini. Nĩmũelesye, yo government in waiting ndĩthaa yĩmaanisha ata, kana the alternative government. Actually, in Commonwealth countries, ithuĩ twĩ ma Commonwealth. Na twĩ Commonwealth. Twĩ ma Commonwealth. Na twĩ ma Commonwealth. Twĩ ma Commonwealth. Ĩla twasyaa ĩ, alternative government, twĩthaa tũyalesya ĩ, andũ aa yu me vaa Kalonzo yu ĩ, na Riggy G, naku. Yani, mwaile ĩtha, mwaile ũlika silikalĩnĩ nta mũkambĩĩa kũimplement syĩndũ isu. Na mwaile ĩtha saa ii mwĩ vaa nza, mwĩtwonia mũtonya kũimplement ata. Na last time ĩla tũnaĩ vaa Erastus, nĩnonengie example ya Mheshimiwa Bill Okero. Bill Okero ĩvinda ya Moi. Moi akilasya asoma budget yake. Bill Okero e opposition, nake ayumya budget yake. Kuna ni shadow. Shadow. Shadow, yeah. So that is what we want to see. Ĩla mũtwĩa nĩmũtonya kũtongoesya nthĩ ĩno. Na nengĩ, Kalonzo atwĩe silikalĩnĩ myaka 40. We cannot pinpoint exactly nĩ kyaũ kĩla ũkũtwĩa ĩ nũkwenda kũka kwĩka. Riggy G e vu 2 years, right? E vaya, e deputy president 2 years. Aitwĩa ĩ, mũndũ yeyote ũla ũkũpinga kwaka nyũmba, affordable housing, nĩ mũndũ mũtũndũ mũno. Free education yũkie ndĩ? Ndethukĩĩsye ngwelesye. Free education yũkie katwa. Well, if you want to go back there, nĩngũtavya syĩndũ mbingangĩ. So, yu Riggy G ĩ, anethĩie affordable housing nĩ nthũku ata? Na nĩwe ũnandavasya kana nĩsyaĩlĩte. Kalonzo nĩ sawa. Nĩwaeleisye. Riggy G nĩwaeleisye nĩkĩ waneenaa wĩ ĩvinda ĩsu na oyu. So, tũikathi that route, eh? Na nĩngũenda ũsũngĩa Katumo ĩ, nũndũ nĩwĩsĩ twĩtavya Akamba, na Katumo no representĩte andũ. Na nũseo nĩ kana akamatavasya the truth. Nĩ sawa. Kalonzo nĩwajoinĩie silikalĩ wa Kibaki 2008, na atũetee first time twakwatĩe free primary education. Yes. But ĩla Kalonzo ũkũtwĩa ĩ, President William Ruto nĩwũwaie syana sitũ. Ko ũkũlwa kana ĩla wajoinĩie Kibaki, vai president vaa ĩũlũ wa nthĩ ya Kenya waũaa so many people during the post-election violence. Kibaki, vai vandũ vera Kibaki nĩwe waũaie. Kalonzo legitimized a murderous government. Mũsumbĩ, no, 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 so, when we are talking about these things, when we are talking about these things, we need to be very careful. Mũsumbĩ, no, Erastus, a minute, eh. Mũsumbĩ, we need Kwanza kĩndũ kya mbee, Katumo, kĩndũ kya mbee, vai na ene nini vatona kasya kana president wa ĩvinda ĩsu Kibaki mũtũtia, may his soul rest in peace. But the fact is, Kenya never saw more than 1,000 people during the post-election violence. Post-election violence. Ĩla And the buck stops with the president. Na kwani nĩendie nginya ICC nĩtwĩsĩ what happened. So, yu twĩkathi ku kuanza mũthemba ũsu. Nenda tũmine. Erastus, nũndũ kũnena ĩvinda ya Mau Mau. Yes, so ĩla mũsũngũ wokitaa na Mũafrika. Are you telling me? No, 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 andũ ala mowĩthĩwa 07 na Mau Mau? Mũsumbĩ, you cannot. Ĩvinda ya Mũngelesa. No, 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 no. What we are saying, opposition maeke kũbehave ta me katika ka sanctimonious mountain. Okay. Makaneenaa tamo Jesus Christ. No. These people have been, when Fred Matiang'i there, I mean, he presided over throwing bodies at River Yala. He stole Ruaraka land, a public land. So, when we are talking about these things, when we are talking about things, these things, Erastus, let me mwananchi wa kawaida. Remember 27, so, Erastus, tafadhali, Erastus, next time wĩta mũsumbĩ va. Erastus, Erastus, next time wĩta mũsumbĩ va. Mwe vaa, ĩno TV ĩno nĩ nene vyũ aka Ũkambanĩ, na ĩsyawa Kenya nima. Kwoou mũsumbĩ ayũka vaa, aneenae facts. Ũswe, vaa mũsumbĩ ti ũkũna. The question nĩ wĩna facts syĩva? Vaa ti kĩtaani. Katuma wĩna facts syĩva? Kĩndũ kya mbee, mũsumbĩ Kĩbaki, ũla watũtiie. Vai vandũ waaũaa andũ. Kwaĩ na ithokoo. Kwaĩ na ithokoo sya kĩsiasa. Number two, Matiang'i, vai vandũ Matiang'i wĩna facts kana wetie syana. Yeah. Yala. Nĩwakwatya? So, twĩna facts, kana mo finish na mũsumbĩ. Twĩna facts kana asikalĩ manakũnie syana sitũ vaa parliament. Isa sitwaau, manengetwe instructions. So, silikalĩ ĩla Kalonzo waũngamĩte 08, nĩtwonie polisi iyũaa Akenya. Nenda mũsumbĩ. Kalonzo e vice president. Facts. Wĩko vaa TV nũkana facts. Thank you. Mũsumbĩ. Yue, kĩla kĩvo nĩ kana, panelists, kĩla kĩvo nĩ kana, allegations imwe syĩ so substantiated. So, there's no need to No, era tikathesie debate siku ya maitu, mutoka baba kaona akataijoka. Sawa, sawa. There is no joke in it. Okay. Let me tell you this. Allow me to go on record on this. We had a UN rapporteur on maũndũ ma human rights. Wookie vaa na aelesya, and there is a report. You can confirm that. Yes, there is a report in parliament yatembiwe ya kana silikalĩ wa Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka killed more than 1,200 people. Aya. Aya. Mũndũ wĩ mũteti mini ya vau. Asante. Na tusome SMS. Hapa naona nĩtũkwenda fire extinguisher va. Imechemka kweli. Nenda kwasya ta ũũ. Mathĩna maitũ ta nthĩ, kĩla kĩtũetete vaa pala twĩ, na ndikwona tuma mĩtũkĩ, twaema ũwetania ũw'o. Nĩ ũtongoi, bad manners, ũtongoi mũthũku. And it is historical, no ngwenda nĩtethye mũsumbĩ kidogo, ti aikyambĩĩa oyu. It is historical. Ĩla tũkesa ũkwata kĩla tũkwenda ta andũ na tũikwata ũtongoi mũseo, mũĩkĩĩku, wa ũtethya mwene nthĩ. Mwene nthĩ ũtekwĩliwa nĩ maũndũ maingĩ, no akomee na mũuo, esĩ syĩndũ syake nĩ nzũvĩe, tũkasonga ta andũ. Okay. Twaĩlĩte ũsisya kĩu, na tũisya katiba kaitũ vala kena problem, tũsisye tũlũnge. Nĩ syĩndũ itawetwa oyu, lakini no vo tũendete, no nenga myaka ĩtavĩtũka 10. Nũndũ no ũiite symptoms kwa kavinda. Lakini ũwau ũkakũemeea. Na wema kũiita ũkakũaa. Twĩna ũtongoi mũthũku, na ĩndĩ o mathĩna o vaa, ma vaa kĩkatiba na kĩmĩao kũsisya. Nũndũ watata ũsisya, syĩndũ ii tũũneenea oyu, syĩndũ syovo, handshakes twaineeneetwe mbingĩ. Yes. We are not telling one another what the problem is. Nthĩ ila syaendeeie in Africa, no nĩũnenge example. Syeeyĩkĩa katika mĩsingi mĩseo ya maendeeo ta South Africa. Ona vala nĩmaselewe kũkwata independence, mũsũngũ nĩwekalangile, amatiĩe o maendeeo. Makwatie ũtongoi mũseo wa kwambĩĩa. Ũte wa ũlũsani mwingĩ, o me ona mathĩna moo. Nũndũ nthĩ ii sya Africa ũthwii witũ nĩ mũnini mũno, tũilikya ũlũsani mwingĩ. Nthĩ ĩno ĩkaendeea. Tũi na mbesa isu mbingĩ. Tũi na mbesa isu mbingĩ sya kũya. Sya kũya. Tũi nasyo. Okay. Twatosisya nthĩ ila syaendeeie ta Singapore, ĩno tũtavaw'a, Malaysia, ii tũtavaw'a, ona China, nĩvavikie vandũ vendaa na revolution ya ĩsũanĩa. Na tũyĩka kĩla kĩtonya ũtũtethya ta andũ. Ti kĩla kĩkwĩkwa na kĩla kĩũkũnĩwa maleve mũno, kĩla kĩtonya ũtũtethya ta andũ. Nĩw'o tũkaendeea ta andũ. Twĩna problem. Yes. Thank you. Yu atongoi, nĩenda twĩthukĩĩsye namo ene nthĩ measya ata ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kwoou nĩenda yu twĩthukĩĩsye namo ene nthĩ measya ata. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩngwathie kana nĩngũkosoma maũtũmani menyu o tondũ twĩkaa vaa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. No nginya tũkasisya ĩ maũtũmani menyu nenyu mwĩasya ata ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Facebook nakwa nĩ Mũtongoi TV. Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page isu nĩsyo page sitũ sya Facebook, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, Mũtongoi TV stroke FM Official, na wavika nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, vikĩa na kũsubscribe. Nĩenda ũsisya motũmani, na ũmũnthĩ ndiambĩĩa Facebook, nĩona Facebook yakwa yamba ũkwama kidogo. Kwoou ala me Facebook, motũmani menyu nũkĩte ũmasoma, eka ũmũnthĩ nĩambĩĩe na ngalĩko ya YouTube. Kũu Facebook nĩngũsisya motũmani menyu ĩtina wa ndatĩka o nini. Mbĩtĩkĩlĩe nambĩĩe ngalĩkonĩ ya YouTube yitũ ya Mũtongoi TV stroke FM Official, Facebook ĩnũkĩte na 23915. Boniface Mwĩa yasya, "Karibu Katumo, my boss." Nake Joyce Mboka yasya, "Erastus, mwatinda ata nesa? Hapo sioni kitu kimetimizwa. Kutenga na kufanya ndio hadithi ya kila wakati. Aume mekĩta kwĩyaka, mwene nthĩ ayĩũmĩa." Watching live from Eldoret, ũsu etawa Gerard Moli. Kalonzo Tosha, Onesmus Kalisa. Aya. Ndwaandĩka ata? Kalonzo, Joshua Musyoki, MCA ũsu woka, yu ndeũmanya ũndũ nĩũneena. Mũnenge mwanya athi ũmwe. Benson Mwanzi, nyie mwa, ona Ruto ethĩwa na 10 agenda, lazima aende nyumbani. Voma Mũnyao, vai kĩndũ kya NADCO kĩkĩtwe ona kĩmwe. Ĩa andũ ma UDA twĩmenũkya onthe, twambĩĩe vaa kwitũ Mwala. Okay. Mũndũ wa Mbua easya, "No inclusivity in appointment of Joho, Oparanya, Bandi na Wandayi, but how they will benefit with their block numbers?" Ũsu ekũlya, president akatetheka ata na numbers syoo. David Mutinda, Erastus kethĩa atũmwa mũno na wĩmwĩa ĩ, eatha katĩ nda na nĩ mũvyũ mũno ta suvu wa mathaio na aũme tĩenda asu. Ruto hakuna kitu anaweza timiza, hata watu wakuje na agenda zingine, amefulfill manifesto yake, ndio twende kwa hii 10 point agenda, enyewe hatuna power. David Mutinda, Erastus tavya mũsumbĩ ona ethĩwa nĩwesĩla vala ve Ruto anengwa kasamũ aeke kũkenga Akamba, nũndũ nĩmoĩvie. Anne Mũtheu, Akamba twĩ ĩtina mũno, twaĩlwe nĩ ũsalukya mwa, failure to that, nĩtũkwaa ĩngĩ nũndũ ndiona, nĩona twĩ kĩvindunĩ. Aya, mũsumbĩ ũsu asakuwe no Akamba kana nĩ Ruto, kana ko wĩthaa ĩtina ata, nũndũ ona ndeũmanya State House kũtengawa mbesa mbingĩ nĩ sya kũonga andũ ta ũsu ũkwĩtwa mũsumbĩ na ti ta Mũkamba kĩnyoli. Peter Zamuli, kuma ngalĩko sya Malalani location, Kitui East. Asya nĩwendee na ũsyaĩĩsya. Mũsumbĩ tavya mũsumbĩ 10 point agenda yaĩ between Raila na Ruto, not the entire country. Ũsu etawa Canisius Jacob. Alois Mutinda, Erastus ketheka na ũingĩthĩsya atongoi asu. According to Mũsumbĩ's arguments, he is a visitor in Ruto's politics. Erastus, eke ũtindĩa kĩndũ kĩmwe kya 10 point agenda. Tũtavyei Kalonzo etw'ĩka ata twamũnenga ũsumbĩ 2027. Nixon Musyoki, how does the US dollar value help the common mwananchi? David Mutinda, Erastus tavya mũsumbĩ mwa ekũma elĩka enũkĩte na Ruto wake, na ũimũtavya ti andũ aingĩ mesĩ ũvoo wa ndola. Kwoou aitavya andũ ũvoo wa ndola isu nĩ syake. Asanti. Let us be faithful to our economy and agree 100%. Patrick Kaluku. Dollar in 2022 December ilikuwa 123.5. Huyo mtu wa UDA aache uongo, ako na spirit ya Ruto. Kalonzo the sixth, Joel Kimanzi. Ĩla nzomie ũtũmani waku mbĩtĩkĩle tũsome wongĩ nũndũ wa masaa. Please. Okay. Sio nzomi. Erastus. No matukũ ma ũtala tũminane na wheelbarrow. Ũsetwa AMBK. Ici nĩ show cia syĩtwa yaku kana ODM yo yĩtethya Mũkamba na kyaũ? Joseph Mũkeku. Ezron Kioko wa Kioko. Yaani veo mũndũ ũkũkathĩĩa Ruto kweli? Kwani Akamba twaoiwe nũũ? Erastus, mbona andũ ma Ruto onthe maneenaa ũvũngũ nĩkĩ? Nĩ Mũtende Mũli imara daima. Tavya andũ ma UDA twĩ na data from 2022 to March 2026, the Kenya shillings weakened against all three US dollars, euro, GDP ikateremuka from, okay, ikambata, yaĩtye ikambata from 140. Masavu aya maku ameka vandi na maelewa. Salimia Mũsumbĩ and ask him if corruption is combated in this regime. Aya, Mũsumbĩ nũkwĩtha ĩkũsũngĩa ĩũlũ wa ngewa ya corruption. Asante sana andũ ma YouTube, nĩ mũvea wĩ mwanya. Facebook, no nĩ Facebook, nĩ kũbehave, nũndũ nĩ natiaiĩte tũmaweku kidogo, nũndũ nendosya maũtũmani menyu ma Facebook kwa mĩtũkĩ nĩthi kwa ilĩ itatũ kenda imwe itano na ndiosa simũ, nũndũ Facebook vau nĩete shida. Ka nzome simũnĩ nĩ kenda wĩsaĩthĩa andũ ma Facebook menona ta namatie ĩtina, nũseo ũkesaĩthĩa nĩnasisya maũtũmani menyu ngalĩkonĩ ya Facebook, mũtandaonĩ witũ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Just a minute. Na ĩndĩ namba ya simũ nĩ 07, ala meũngũlya, nũndũ nĩona andũ aingĩ meũkũlya, kwani Erastus namba ya simũ nĩ ĩva? Nĩ 0792 792 553. Aya, ve mũndũ ũkwĩtwa James Musyoka easya, "Let the opposition also show the alternative. I like how Mũsumbĩ is do articulate and factual without being emotional." Mutiso. I like how Mutiso. Ame nĩtwa Mutiso. Oh. Hapo hakuna kitu imefanyika hata Kennedy Mata. James Musyoka, yes, 10-point agenda is a progressive process, not a 1-year process. Let me give it 80%. Ũsu akwata Mũsumbĩ mbau kabisa. Samson Musyoka, kuma ngalĩko sya Eastleigh Airbase. 10-point agenda nĩtũnataviwe nĩ SG wa ODM Sifuna kana ĩla meekĩie saii wake ena Raila nĩsyavithiwe na Ruto aseũvya syake aendee kũkenga ndia, yaani mchezo wa danganya toto jinga. Boni Bena, savalĩ kuma Wote, mũnaa ũsu wa UDA wĩna ũvũngũ mwingĩ kũvĩta kĩw'ũ kĩkengaa mũndũ kĩsyokete ĩtina nĩ kenda alike kĩmũkue. We, noma sana. Kaloki Shadrack, ĩno nĩ Facebook, eh? Kaloki Shadrack easya atĩĩ, kuma Kĩsaũ, nĩkwatĩ Kĩsaũ ĩno nĩ ĩla ya Mbooni. Nthĩ yitũ yĩendee naĩ nũndũ wa impunity na corruption, keka atongoi no maatĩĩe katiba ũndũ kekwasya oyu twĩtha twĩ vaasa, but mesĩ kwamba kĩthuma makusĩtye ngalĩko ĩla yoo, twĩ ĩmwe mpaka mwisho. Asanti. Aya, ve mũnaa ũngĩ wĩ vaa. Ũmũnthĩ Facebook nĩ kũmisbehave kidogo, eh? Kwoou nĩmũndekea, nĩ wa mamba kwa. Okay. Nĩnũkĩte ũsoma mailĩ itatũ kenda ĩmwe itano, eh? Nenda ũtry ũndũ ndonya wĩsaĩthĩa Facebook ĩnasoma maũtũmani menyu. Eras, wĩw'a ata nesa? Kethĩa atongoi asu matongoe nĩ my good friend, Mheshimiwa Katumo, kĩndũ tũkũneena siasa ii syĩkatume andũ makosana o mana. Ũsu etwa MC wa Kambo. MC wa Kambo easya tũikeso kũmenanĩa siasa. Na nĩkyo kĩtumi ngwĩaa siasa itũkonaa vaa tũkeso syĩkĩa, ĩkĩa vaa ngũinĩ. Kenda wĩse wanga senator wa kaunti ya Uasin Gishu, mũndũ wĩ Mandago. Aya, Facebook nĩyesa ĩtĩkĩla yu. Nĩsyoka. Aya. Ngethesye Mheshimiwa Eric Wathange, ũsu wetwa Ann Vicky. Nĩvo nĩthukĩĩsye nosemesa kwa Beatrice Ndũnge. Thank you, Ĩndĩ wĩtwa Mutiso nĩkĩ? Kana nĩ syĩtwa yaku wĩtawa? Oh, for showing up, you explain things so well without being emotional. Ũsu nĩwatũngĩlĩĩla ũtũmani ũsu. Mwesh, ũsu etwa James Musyoka. Mwesh Mwende easya, nĩvo tĩ ta kĩthĩo tũsonge ĩmwe, asanti. Ambia hao wabunge wa UDA Ukambani tunataka barabara na maji kama Central, lakini si mwolyo. Ũsu etwa Mrila Joshu. Nake Kennedy Mata easya atĩĩ, Erastus, nĩtwathandĩka saa hii sisi kama wana Gen Z tushachanuka, hata kama we ukiangalia watu wanaendelea kupotea. Okay. Na badala ya wafanye kazi wao ni siasa tu. Saa hii Nairobi ni mafuriko tu kila kukinyesha. Na uambie watoke juu ya magari wafanye kazi na tupatane 2027. Sisi sio wajinga. Na uambie watu wa Kalonzo hapo ndani tunataka kuona Muthama hapo akiwa na Sonko, alafu please hapa ujulishe, ehe. Aha, okay. Na Mũsumbĩ amanthe, amanye mambo ni one term. Wandĩkĩte Kĩswahili kingĩ vĩtũ wĩ Mũkamba, Kennedy. Ai, nĩsĩ ti Mũkamba ũsu. Anyway, no witũ. Asanti. Aya. Kana minũkĩlĩlye Facebook nũke kwa ilĩ 3 9 1 5. Nũkĩte osa simũ mĩtũkĩ oyu kũu andũ ma simũ. Mwĩkezeithya na shida nĩnũkĩte kwosa simũ syenyu ĩtina wa ndatĩka o nini. MCA Pipeline Daniel Mutua easya, this country is heading to the wrong direction. We as young aspirants, we are coming to redeem this country. Wananchi na all media stations, mushikane, mushikilie vijana. Okay. All right. Aya. Maũtũmani manini vaa Facebook. Facebook ũmũnthĩ no yaete shida kidogo, lakini no twasembany'a nayo. Mũndũ nwĩtwa, we nasoma ũtũmani waku, eka nĩsome ũngĩ tafadhali. Nũndũ wa masaa, Erastus kwa kũlya mwana ũsu wa Kalonzo Dam kana 10 point agenda, kana nĩkĩkwendeka mbesa nĩ kenda implementation yĩkwe. Aha, ndiĩsilya kana mbesa, na i mbesa ikauma va? Kĩngĩ mũkũlye kana nĩwĩsĩ kana ve malelũ manene makwakwa nginya ngalĩko isu sya kwa Kalonzo. Mũtavye Ruto anaakie stadium Kitui in few months, na deputy wake nĩ ti Mũkamba. Mũkũlye SKM we vice president wa Kibaki eekie ata? Nũkwĩthwa wĩsũngĩwa nĩ Katumo, nũndũ nĩ ĩkũlyo wakũlya. Okay, aya. Nĩenda tũminũkĩlĩlye motũmani vaa. John Mbithi, yo nĩkĩ ala me silikalĩnĩ ya UDA motũmĩka kũvũa atongoi maitũ ma opposition? Okay. Mũndũ ũsu ĩnasoma. Aya, sub county, sub Kivu, Mbisũ, ĩtaa Mũmbũnĩ. Kũ nĩ vavetawa. Easya atĩĩ, Mũtongoi FM na Mũtongoi TV mwatinda ata? Ruto oosie mawĩa onthe ona ma kũsanza ngitĩ ongamĩa, na maũndũ ala ũwetaa nĩ ma ũvũngũ, na silikalĩ yake yusũĩte ũlũsani, na nthĩ ya Kenya ndĩkasonga Ruto e kĩvĩlanĩ one term. Alright, aya. Facebook at least twang'ang'ana twasoma. Yũĩ, nenda ũthi kwa 23915 na ndiosa simũ. Andũ ma simũ ovyei yu ninyosu. Niambie nao. Niambie na mũndũ kwasya wheelbarrow imeshindwa na kazi, heri tukae chini ya umbrella ya Wiper. Watũma ũtũmani vau, ndavye wĩtawa ata na umĩte va. Niulizie Mũsumbĩ Enziu Bridge kama iliisha, juu tulikuwa tumeambiwa itaisha before last month. Martin Kalou, unaona, eti kĩvĩla kya MCA kũya Mungomoini Ward, Lang'ata, na uniite siku moja Ikumbi, ngwĩsa ũkwĩta. Aya, Enziu ndesa ũthela. Ambia huyo mtu wa UDA aombe Mungu, aongope Mungu, si Ruto. Nĩtawa Kathumo Kĩtũla. Ũsu meũkũlya ngewa ya Enziu nĩ nĩnasoma. Mũtongoi FM, Erastus, ketheka, na ũingethesya atongoi asu, tavya ũsu wa UDA, mwaka no ũũ ũsu ũngĩ menũke onthe. Nĩ Philip Ngusu, ngalĩko sya Mũkwanĩma. Nĩkwatye vetamũka wa ũu. Mũsumbĩ anakuanga sawa kabisa. Aha. Mũndũ ũla ũkathĩaa Ruto ethaa akĩlĩtwe mwe. James kuma kwa Ndio Kangundo. Wacheni maneno mingi, tutakutania kwa debe 2027, Kalonzo juu. Kioko Kio from Ndeini Kibwezi, UDA wameshiba. Ninye Jordan kuma Loitoktok, tavya mũsumbĩ aeke kũkengana. Nĩ Kaloki kuma Malaa, who is against Nairobi Hospital? Aya. Isu ti syo tũ discuss, lakini kĩu no nakyona we kũu maũvoonĩ. Tuko ready kũng'oa UDA nĩ Kastar. Aha. Ũsu ũkwĩtwa mũsumbĩ vau studio, atũnge kĩla ũnengetwe nĩ Ruto na ayĩeka ũkenga Akamba tũindia ũndũ ũkwĩsilya. Aha. Ũsu atũmĩte motũmani mala maingĩ mũno. UDA ĩkengete andũ makanoa matavye isamũ syoo mekĩe makunianĩ yu, nũndũ o mĩtũkĩ nĩmekwĩnũkw'a nĩ Mũlu kuma Kyase. Mũndũ ũsu wa UDA etawa Innocent Mũsumbĩ. We, ũsu ya kwanza nĩwathata mũno. Samuel Mbithi Ndunda nĩ vaa nzaĩkonĩ. Ndũkathate mũno, siasa ii twĩsaa ũthata mũno anu. Ndũkasye kana nũũvũsya TV nũndũ wa mũsumbĩ evo. Ruto nĩ one term, nĩ malo. Ti sawa mũndũ wĩ Ndunda kuma nzaĩkonĩ. Tũmĩanĩsye vau nĩ siasa. Niulizie mũsumbĩ, okay, yeah, Nziu Bridge imeuliza sana. Nothing will be done. Hiyo ni kutaka kufunga mwananchi macho ili wachaguliwe tena. Ruto na hawa watu wake ni wizi, wameongozwa tumbo zao tu na hawana ya kusaidia mwananchi wa kawaida. I voted for William Ruto, but I wish ningejua hiyo kura ningeichimbia chini. Ruto is a liar. We? Ni Albert, hiyo gava ni one term. Huyo msee aache kubonga hivyo juu ya Kalonzo. Sisi wajane tuko na shida na huyu Prezo 'cause tumefinyiliwa kwa ukuta. Majonzi ya wajane na wananchi wote wa kawaida. Ruto angojee agenda, anangojea agenda za upinzani na NADCO, na maana, ndio maana anasema hatuna agenda. Erastus. We, aya. Ve imwe itasomeka. Erastus, okay. Serikali ĩĩ ya Ruto vai kĩndũ yĩkĩtwe ona vanini. Na nĩndavisya mũsumbĩ nĩ mwau vyũ ona ndesi aneena kyaũ nĩ mũlinge nthenge. Erastus Mwatinda atangĩthĩsye aheshimiwa asu mũno. Ngũlĩlye Katumo nĩkĩ ũnũkwasya serikali ya Uhuru nĩ yatethisye mwene nthĩ na ndaatwakĩa Ĩthookwe, State Lodge, nyũmba sya bei nafuu. Ngũlĩlye mũtaalamu nũndũ we nde ngalĩko waĩlĩte kwendeesya Ruto ayosa kĩvĩla mwei wa 9 mũtu twathooaa ata, na yu twĩthooa ata, mauta ma ngalĩ, sukalĩ, vatalaisa, na ndakangengele please, kwitũ nĩ Mbooni kũya, kũya ĩlelũ yu nĩ wĩkw'o lami Mbooni karibu kĩla vandũ nũndũ wa kĩvasũ kwĩsĩla national government. Nĩtawa Kioko. Jackson Mulinge, Kitui Central, hakuna kitu kimefanyika. Wakenya wanapaswa kufungua macho time ya kupiga kura. Nothing will be done. Ũsu nzomie. Ũsu nasoma. Erastus Watinda nesa ngelesya atongoi asu nyie kwa 10 point agenda, namanenga 1% nũndũ syĩndũ isu syonthe syĩkĩte kũeleelw'a ĩndĩ ti mbĩke. One term is enough. SKM tosha 2027. Nĩ Joshua kuma Kibwezi West Mbũi Nzaũ. Salimia Katumo, mwambie awaeleze Kalonzo tosha Kathumo. Martin kutoka Kitui, 10 point agenda has not been implemented at all by this government. It's just yapping. Aya, nĩsoma maũtũmani meana ata? 10, o kayu. Nũndũ wĩ maingĩ mũno, ndimina. Nĩsoma maũtũmani 10 nĩ kenda nose simũ. Salimia Katumo na soma ũsu. Corruption and poor governance has grown in high levels. We have seen Ruto manipulating Nairobi Hospital, private sector, and threatening to arrest the management if they don't do the changes he needs. The Ruto government has totally failed. Innocent is well lost, is as well lost, but we can accept him back home. Emmanuel Mbua, ngalĩko sya Umoja, Nairobi. Ũtũmani wa kelĩ, mimi naunga serikali mkono 100%, nĩ Makaukie ma Katuli Ngwata. Wa katatũ, nĩtwa Alex Wambua, bado hakuna kitu Ruto amefanya, ni mjanja, hatatimiza. Wa kana nĩ Albert, vai kĩndũ kĩthũkũmĩthĩtw'e. Wa katano, ũtangaasi andũ angĩ ta, ũsu ndio ũtũũsu kwa oyu. Nĩ Kastar mwenye anaongelelea MP Kathiani aache kabisa. Aya, ũsu nĩ wa katano. Wa thanthatũ, Mambo Erastus, twete kawaya wĩ kũmbĩnĩ, nĩvo Mũsam ngalĩko sya Kĩtũla. Aya, wa thanthatũ, easya, swĩnasoma, Sifuna e sawa, ve myaka ũvikaa akili ĩkambĩĩa kũthi ĩtina, Mzee Buru enũke. Ehe. Aya, wa mũonza nĩ Ndolo Kĩthũka kuma vaa Dandora, nyie nĩona atĩ vai kĩndũ ta kyu kya Ruto na ODM kuma Raila atũtia Ruto nĩwavĩndũkie tene, na ndikũlya kyama ũsu wa mbee atĩĩ, nĩw'a kĩla mũndũ wamũkũlya aikwĩa atĩĩ, Ruto akoya kura, nĩw'o kĩndũ kyu nĩ kya w'o kweli? Okay, okay. Ngewa ya kũya kura. Ũtũmani wa nyanya, Mũtongoi TV na FM, mwatinda ata? Ũsumbĩ wa Kenya Kwanza nĩ wa ũfisadi na ũvũngũ, na vai ũndũ wathanĩtwe ũkekwa, ona ĩla 10 point agenda no ũvũngũ, ona kwĩ sakũanwa iteanĩw'a one term nĩ Sub-Kivu Mbisũ. Ũmũnthĩ nasoma maũtũmani maku eliwe. Aya, wa mũthya, broad based government, fake agendas, no blackmail watu, nĩ ku blackmail watu, ni Andreas Prezo from Jamaica. Funika hiyo kitu, mkutano uendelee. Mũlilikana that statement? Funika kama nyongi ya jana. Mkutano iendelee. Aya, yu tuose simu. Asante sana andũ ma SMS, eh? SMS mbingĩ, but I think na try, like 90%, eh? Kelvin, director, Mr. Kelvin, wĩna simu? Aya, tuose simu, nĩkwatya. Yes, hello Mũtongoi. Nĩwasemba. Ngalanga wasya vaa kidogo. Wasya vaa wĩ sawa? Okay. Twende na kũtest mitambo ĩthĩa nĩtũkwĩw'a nesa. Hello Mũtongoi. Ĩĩ. Nĩneena nao. Wĩneena na Mũindi. Mũindi umĩte va we? Numĩte Kangundo. Eka kwĩthukĩĩsya TV nĩndĩ. Yes, Mũindi, eka kwĩthukĩĩsya TV nĩ. Kangundo. Tafadhali wakũna simu, leesya wasya wa TV. Mute TV, nĩ kana twĩw'ane. Kana o radio yaku, nĩsĩ ala methukĩĩsya radio nĩ na ala masyaĩĩsye TV nĩ. Ti sawa sawa. Tafadhali, kwa ndaĩa, nĩ kenda twĩw'ane. Ĩĩ, tafadhali waema ũvosya yu director yakwa kwenza. Ethaa na kĩnyosi kĩenzaa kwenza vate kĩw'ũ. Hello, Mũtongoi. Erastus yai. Watinda ata mawĩa wa Tito? Ũtatinda o nesa ĩ. Ngĩĩ nĩ mwĩ na mbua. Kũu twĩ na mbua no tĩnaĩmĩa. Karibu ĩkombene. Ĩĩ, yu kĩla kĩ vo ũu andũ maeka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ nũndũ nĩtendaa kwĩw'a woni wa kĩla mũndũ. Thank you. Ĩĩ, yu ĩ. Ĩĩ. Mũsumbĩ no ngwĩw'a aeleetye. Ĩ na aielesya vwana ũngĩ ti ta ũkwenda kai mũsumbĩ aineena. Katumo kana? Katumo nde we wĩsa ĩthĩa nũkũvĩngĩĩsa vau ĩkũmbĩnĩ. Nĩwakwĩw'a nde kũu ĩngĩ. Yu ĩ. Ĩ silikalĩ ĩno vo kembwa nĩ syĩndũ isu 10. Ĩĩ. Ti ndĩanĩtye ũndũ vaĩlĩte. Ĩĩ. No ĩkwenda ĩkata. Kembwa ĩ malelũ no tĩenda ona malelũ kũla mathaniwe. Nĩngwona mambĩĩie, lakini nĩngwona maĩlĩte ĩkata. Ĩĩ. Nao kĩĩ kya opposition ve vandũ nyie nĩw'aa nĩ na nzika. Ĩĩ, va. Nũndũ nĩngwona vaa tĩendete. Eka ũkwona ti asyo ũu, nĩngwona ta matonya ĩsaete thĩna makathokoana. Ĩĩ. Makaanĩka. Ta leo kĩlilya. Ĩĩ. Watata ũlilya vaa yo Njaluo nĩmeasya menda kĩĩ kya vice president. Ĩĩ. Na kĩu nĩona ta kaindo maetete kana wĩse ĩthĩa nao Ekũyũ vaya, kĩu kyoo nĩ maemaa kyo. Na Ekũyũ no malee nũndũ mene 2032, na nĩneewie mũndũ ũnaisye mo mendaa ĩkala vaa vakuvĩ na ũsumbĩ kana ũsumbĩnĩ. Ĩĩ. Na watata ũlilya 2032 makenda manyungĩĩwe, nũndũ Ruto ndakenda ĩkw'o. Ĩĩ. Nye ndikwasya ĩ. Ĩĩ, wĩminĩa yu. Vaa ve Kalonzo ndimina. Kũla meũtembea kw'onthe ĩtĩenda ona Kalonzo ũkesa ĩthĩa nĩmeũmũkũnĩa maleve. O ũndũ kũla kũngĩ tĩona maikũnĩa andũ moo maleve. Na atatolilye ala mambĩĩe kũya kwa kũya ĩvinda maendete kũya kwa Matiang'i. Yes. Nĩnoonaa tũkovila twa Jubilee na ngona tũũ twa Gachagua. DCP. Ĩĩ, moko vaa Nakuru, no tũla tũkovila vu. Nambĩĩa ũkũlya, ĩ, no vendwa ngovia sya Wiper? Kwoou tũikwenda ĩkasa tũikese ũkyengelwa vandũ. Okay, ũtũmani wavika. Asanti Mawĩa wa Tito. Ĩ, wakũna simũ ũithesya wasya wa TV na radio ta Mawĩa wa Tito ũndũ wĩka. Mawĩa wa Tito nĩ shabiki sugu, endae maakũna simũ. Na akũna simũ, ethaa atheetye TV. Nĩna mũndũ kĩsevenĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Neena na Mũtukũ. Mũtukũ umĩte va we? Umĩte. Yĩ. Mwala. Yes, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ehe, wĩasya ata? Wĩasya ĩ. Nĩasya silikalĩ ĩsu nũndũ kũu kwitũ kwĩ thĩna wa kĩw'ũ, malelũ. Ĩĩ. Sivitalĩ ndĩ kũi ndawa. Na wasisya kĩla kĩ vaa kĩvo nĩ kũmbany'a andũ State House amanenge mbesa. Na kawayo wĩthĩa eũmbany'a andũ aimanenga mbesa. Na yu wĩsaanĩw'a yu ĩ, nũndũ kwĩna thĩna wa kĩw'ũ, na masukulu yu mena mathĩna, sukulu kwĩna thĩna. Ĩĩ. Wĩthĩa ithyĩ tũsaanĩw'a ĩ, yo tasakũie andũ makĩtaa ũnengana mbesa, kana tasakũie andũ matethye kĩndũ kĩla kĩendee ku. Ĩĩ. Nũndũ tasisya nũndũ ũtosi wa Kyawango umĩte Mwala ndwĩkĩao. Ndwĩkĩao. Ehe. Na andũ, na ĩla kwoou andũ makĩtaa kũthiũũka ta makathiũũka na makutano. Ĩĩ. Na yu wasisya maũndũ ũndũ maendete, wĩthĩa kwĩna thĩna. Ĩĩ. Thĩna yu wĩsĩ kĩndũ kĩla kĩseo nĩ ũvima nĩw'o ũtũmĩwa mũno wa kũnengana i mbesa vandũ va ũthũkũma mwene nthĩ. Okay. Ĩĩ. Kĩla kĩthũku. Kũu vaa kwa point 10 wona ve kĩndũ kĩkĩtwe we? Vai kĩndũ ngwona kĩkĩtwe nũndũ kĩla kĩkawa nĩ kũmbany'a State House andũ manengwe mbesa. Kwoou no mbesa ũkwasya syũnenganwa mũno? Nĩsyo inenganawa, yu ũthũkũmi nĩ sawa mathũkũmĩte nũndũ mombanasya andũ makamane mbesa. Ku kwenyu Mwala nĩmũnewa kana? Ĩĩ, nĩngĩ tũinengawa mbesa. Na mũyosa? Ĩĩ, nĩngĩ na iteteewa tũvye lainĩ 100, 100, 200, 500, yu ũthũkũmi ũsu. Okay. Na yu nĩ ũseo kana ti ũseo? Aiee, nĩwĩsĩ nzĩa yatemwa ĩ. Nzĩa yatemwa andũ mũndũ w'onthe nũtũmĩaa kana kanini na mũndũ mũnene. Na kĩw'ũ kyeekiwa kĩnyuwa nĩ kana kanini na mũndũ mũnene. Sivitalĩ yeethĩwa na ndawa yĩtũmĩa kana kanini na mũndũ mũnene. Ĩĩ. Nĩtũkwatĩanĩa vau. Na yu mwosa mbesa yu mũkesa kwa kũwetwe maendeeo. Vai maendeeo, maendeeo ti kũnewa mbesa, nĩngĩ ti nĩngĩ ũthũkũmi ũwonekaa wĩ ũthũkũmi. Asante sana. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Ĩĩ. Asante, kethany'a Mwala. Aya, twose simũ ya katatũ. Mwana ũsu asya va mbesa maeteawa iana iana. Lakini mayĩkĩawa maendeeo, woni wake. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Mũtongoi TV, nĩneena na Jose. Jose, umĩte va we? Alo, Jose wa Kalũka sya Kalama. Kalama? Ĩĩ, o vaa Masakũ. Oh, karibu sana. Ĩmwe nĩndĩ nalika ĩkũmbĩnĩ, mwa nĩlomĩ kũna tene mwa. Ĩĩ, ũmũnthĩ wakwata mwanya ete woni kana ĩkũlyo? Nĩkũnawa masaa ala angĩ. Yu ĩkũlyo yakwa ĩ. Ĩĩ. Aũme asu nĩw'o maendee nesa. Lakini ko maendeeo kũu ko ĩmaekie kwoneka. Yu wĩsĩ mũyumbe witũ nĩ Caleb. Ĩĩ. Caleb wa Mule. Na yu e silikalĩ. Na vaa twĩ na lelũ umĩte Makamĩti, ũkoka umĩla vandũ vetawa Yĩiũnĩ. Tũyonaa maendeeo, lakini atwĩ atĩtĩ ma silikalĩ. Ĩĩ. Nĩtwenda maendeeo. Na nyie kĩla ndonya kwasya, nye kula yakwa nĩ ya Kalonzo. Nĩ ya Kalonzo. Lakini ĩ ya Kalonzo, ĩ ya Kalonzo, na nũndũ nĩ mwathani, nĩ ya Kalonzo, lakini kĩvĩla kya Aĩ, nĩ kyaũ? Nĩ kya Ruto. Kwasya kura yaku ya Kalonzo, lakini kĩvĩla kya Ruto. Ĩĩ, nũndũ nĩ mwathani, nĩ mwathani. Nĩ mũvea mũno kethany'a Kalama. Ĩĩ. Aya, ũtũmani wake wavika. Simũ ya kana. We. Nĩ mawoni ma asyaĩĩsya methaa mawoni kĩvathũkany'o. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete naũ? Ũneenete na Johnson kuma Masakũ. Jackson, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ũneenete na Johnson kuma Masakũ. Ĩĩ. Ngethesie aheshimiwa asu. Nĩmoosa ngethi. Na wĩngũlĩlya mũsumbĩ kuhusu attack ila syeethĩiwe katika PCEA Kariobangi na Nyeri Witima vala Gachagua wathaithĩaa myei ĩlĩ mĩvĩtu. Ĩĩ. Nũndũ tũyesa kwona atũa yooswa. Ĩĩ. Na issue ĩsu nĩyandresiwe mũno. Ĩĩ. Kwoou atũtavye kuhusu kĩu kyeethĩiwe na vayesa kwĩthĩa na atũa yoyote tũtaona ĩkwoswa. Okay. Ĩĩ. Asante. Aya. Asante. Simũ, twose simũ ĩngĩ ĩmwe kana ilĩ. Ilĩ. Tũmine. Simũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Mũtongoi, wĩ mũseo? Ĩĩ, nĩ mũseo, we wĩ mũseo? Nĩ fiti Erastus. Wĩtawa ata na umĩte va we? Nenete na MC Kakambu. Yes. Ngethesie atongoi asu onthe, mũsumbĩ, mũtumĩa ũsu ũngĩ wĩ vu katĩ, na ĩndĩ mheshimiwa wa Thange, Eric. Ĩĩ, mwakete. Ĩĩ. Yĩ. Yes. Kĩndũ mũkũnĩte nesa. Asante. Na kĩmwe ta vaa kĩthaa kĩseo mũno, kĩsomethasya andũ aingĩ mũno makamanya siasa, angĩ matethaa mesĩ. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa 10 points agenda ĩ. Ĩĩ. Nĩsĩ yu kĩla ndonya kwasya kũũ nza, andũ nĩmakũnaa kelele mũno. Ĩĩ. Na nature ya mwene nthĩ na mũno mũno Akenya, nĩwendete kwĩw'a kĩla kĩthũku kĩũwetwa. Ĩĩ. Ndendete kwenda ũmanya ĩyo kĩla kĩseo kĩkiwe nĩ kĩva, lakini akamina kwĩw'a na mũno mũno andũ ala meũweta mamina ũkĩweta nĩ kĩthũku. Ĩĩ. Masyaa kĩu nĩ kĩthũku. Kya kelĩ, silikalĩ wa mũsumbĩ wa UDA nũtatĩte o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Nũndũ, for example, Ĩĩ. Vai o silikalĩ myaka ĩana vu ĩtina, kwaĩ o Akamba methaa o silikalĩnĩ, Kalonzo witũ aĩ o silikalĩnĩ. Ĩĩ. Na kwĩ national projects mbingĩ tũtasyonaa o kũu kĩsionĩ. Ĩĩ. Lakini at least for now, onetha no ĩmwe. Ĩĩ. Aswahili masya, "Mgala muue, lakini haki yake mpatie." Yes. O isu ĩmwe nĩtũkwamba kwasya nĩ mũvea, nũndũ at least nĩmambie ũtũlilikana. Yu twakamba twĩthĩĩtwe opposition for the longest period, na nĩkyo kĩtumi projects mbingĩ itethaa kw'o, na nĩtwĩthaa na andũ maitũ methaa i silikalĩnĩ syonthe. Ĩĩ, ĩĩ. So, o tũisisya ngalĩ ĩ na tũisisya o ngalĩ ĩno, twambe kwĩtĩkĩla kana kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, silikalĩ ĩno yĩvo no ĩtethisye o Mũkamba nũndũ nĩtwakĩie stadium yaka Kĩtui, ĩĩ, yaseũvya syĩndũ syĩ kavala Ũkamba, nũkwĩw'a malelũ maendee. Yes. Like for example, yu ta Emali Ukia Road, o yu nĩyĩendee. Na kwaĩ o silikalĩ syethaa o vo na iyalilikana. So, okay, meaning o ĩvindanĩ yĩĩ twambe kwasya silikalĩ nĩ nzeo. Na vaa yo twendete. Ĩĩ. Siasa syĩ vaasa mũno kwĩsa kwĩvanga, na opposition ĩno ĩkwĩtwa United Opposition me vaasa mũno kwĩsa kwĩvanga, nũndũ katĩkatĩ wa andũ asu me vu onthe, to amwe makakĩla, nũndũ kĩla ũmwe akethaa yenda, nũsĩ siasa nĩ self interest. Ĩĩ. So ũkethĩa vandũ ũteũkwata self interest. Ĩĩ. Na ve vangĩ ũkwĩtwa ũkethĩa nũtonya ũkwata kĩndũ kĩla ũkwenda, wĩthaa ũkĩtaa kwasya eka nĩthi vau ve kavala. Asante. So, ĩĩ, inyw'ĩ mwĩkũne kĩndũ nesa. Asante. Na ĩndĩ kama naweta siasa ii, andũ aheshimiwa aa wonaa me ndũũ mũno. Ĩĩ. Naitũ andũ aa twĩ kũũ ground tũkenda kũemanĩwa aheshimiwa, nĩkwĩthĩa, ĩĩ, ndisapoti mũndũ ũũ. Ĩĩ. Naku ambĩĩe kũete ithe, naku nĩkwĩtha support ya ũũ. Tũtũmĩie ũndũ ũũ, Kenya no ĩmwe na there is life after politics. Asante. Thank you. Pamoja. Ĩĩ, tafadhali, katũminĩe vau ũsu, tũnengwe ũngĩ wa ũmwe wa mwisho mwanya. Nũndũ wa masaa nĩona masaa maitũ midnight nĩyo yangĩne na tũtũmine. Aya, Kelvin ũsu akwete kũmbĩthukĩĩsya. Nenge ũngĩ. Nakwĩa wakũna simũ eka kwĩyĩthukĩĩsya kana ũmbĩthukĩĩsya. Twĩsaiw'ana, eh? Ti sawa? Wa mũthya, ũla ũkũbehave nesa. Aya, wa mũthya nũũ? Simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya. Hello. Hello. Nĩneena naũ? Nena Salome kuma Kathiani. Salome kuma Kathiani, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Tavya aũme asu elĩ. Ĩĩ, meva? Ĩsu maendeesye no debate tela tethaa nayo sukulu. Ĩĩ. Na mũtongoi ndaneenaa asyaĩtye nthĩ, mũtongoi aneenaa asyaĩtye andũ ala ũkũneena namo. Kwoou ũmũnthĩ nyie ngewa nĩũngamye mũsumbĩ. Noosa mbũĩ kuma Kathiani. Ĩĩ. Walota mbũĩ. Nolota mbũĩ mũtongoi ũkũneena asyaĩtye andũ. Ĩĩ. Aha, nĩwamina? Asante Salome. Salome no wethe only lady ũmũnthĩ wakũna simũ. Wĩna ũngĩ? Aya, asante sana Salome, nĩwatũvingĩa. Na wayasya we kaina kolota mũtongoi president. Olota mbũi kuma Kathiani. Ve ũtũmani wa mũthya, maũtũmani elĩ me vaa nĩ kenda nĩsyoke kũla mwĩ. Erastus Kethĩ atongoi asu, nyie kuma yĩla nambĩĩe kũsakũana ĩvinda ya Kibaki, nanyuvie Kibaki, nasyoka nanyuva Mheshimiwa Uhuru, na mwisho nanyuva Mheshimiwa Ruto. Ndyaaĩthĩwa na ũthatu ngoonĩ ũndũ nĩ na woo na serikali ya Kenya Kwanza. Lastly, mũsumbĩ ũmwe weteelwe nĩ cabinet yake methwe na meeting, ĩndĩ avikie mĩkutanonĩ ena ngũkũ yĩ thaũ, na amĩkwata mũsingo, amĩunyũsya ĩkayĩte, na amina amĩlekilye na atongosya aleketye mbemba, nayo ngũkũ mbunyũsye yamũatĩĩa ĩtomete mbemba isu. Ũsu nĩw'o visa wa atongoi ma Africa. Nĩ mũvea. Tyo mwamwĩthukĩĩsya ũndũ wasya? Aya, ve ũtũmani wĩ vaa Katuma ũmũnthĩ vaa, ve ũtũmani waku wĩ vaa kwa mwana wĩ Dar es Salaam, Tanzania. Easya, "Please, Mister Erastus Katumo, mbona apei mũsumbĩ nafasi yake wakati anaongea?" Ni Patrick Musyoka kutoka Dar, Tanzania. Asante. Salimiana kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Aya, atongoi. Asu ti amwe ma ene nthĩ ala matwĩthukĩĩsye. Asante sana Mheshimiwa Kalumaita, former MCA kũya Mĩguani West, nũndũ wa kwĩtha ũsyaĩĩsye na wĩthukĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa na wĩna moko. Nĩtũũmantha na ũke ĩkũmbĩnĩ. Kalumaita nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala mokaa kũu, nĩ wa kyama kya UDA. Na ĩndĩ atongoi asu mwene nthĩ, na ĩndĩ mwene nthĩ naku ti mũvea nũndũ wa kwĩtha watũma maũtũmani wakwa na simũ. Ketha ndinasoma ũtũmani waku nũndũ meo maingĩ nũndekeaa. Na etha ndinosa simũ yaku, simũ syĩthaa mbingĩ lainĩnĩ, by the way. Kũu ĩla wakũna wetha yĩ busy, ndũkasye nithyĩ tũteosa. Syĩthaa syĩ mbingĩ na yu nĩwĩsĩ namba ĩkũnĩtwe simũ mbingĩ ũkũna ũkĩwa busy, busy. So, you keep on trying, eh? Ũtry nginya ĩsolika. Ti sawa sawa. Twĩkĩe koma vau, tũkaendeea wakyumwa ũkĩte kũsoma maũtũmani na simũ syenyu. Nĩ mũvea wĩ mwanya. Katumo, yes, mbeu ene nthĩ, makũlyo mayakũlya na mawoni kĩvathũkany'o. Yes. Wĩna ũndũ wĩva wa kwasya, wĩna ve makũlyo wakũlw'a, mwanya nĩ waku ũsũngĩe. Asante Erastus, na ethukĩĩsya maitũ ala makũna simũ, na twĩw'a comments syenyu, na nĩtaelewa. Erastus, ve mũndũ wakũlya Kalonzo ekie ata ĩla waĩ vice president. Na asya nzĩa yakwa Kalonzo ĩendee na kwakwa. Erastus, mũtongoi asakũwa, na ve mbuku yaandĩkawa, atongoi me loya me ĩtina. Ĩvinda ĩla ũsumbĩ wa Kenya wasumbĩkiw'e, Kenyans meew'e kwĩna ũsumbĩ, nĩ ĩvinda ĩla Kalonzo waĩ vice president. Na ĩvinda yu nĩw'o kwembwe na free education, primary na secondary education. Na Erastus nũũlilikana kana Konza City yaumie ĩvinda ya silikalĩ wa Mũsumbĩ Kibaki na Kalonzo wa Musyoka. Nĩw'o Konza City yaumie, nĩw'o Konza City yasyaiwe. Ĩla yĩendee na kũimplementiwa ũmũnthĩ. Erastus nũũlilikana nesa kana Thwake Dam na Vision 2030 yaĩ ĩvinda ya Kalonzo wa Musyoka e vice president na Mũsumbĩ Kibaki. Na Thwake, dream ya Thwake yasiw'e ĩvinda yu Erastus. Lakini ona lelo wa kuma Kibwezi, ũona vau kwa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, wasyaiwe ĩvinda yu. Lakini ĩla Kalonzo wa Musyoka na Kibaki maumie ũtongoinĩ, syĩndũ syambĩĩe ũthi mbola. Kwoou ve syĩndũ mbingĩ mũno Kalonzo wa Musyoka weekie na syĩndũ nzeo, na syĩndũ mbingĩ tũkwona ũmũnthĩ Erastus syasyaiwe ĩvinda ya silikalĩ ĩsu ya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka na Mheshimiwa Kibaki. Ona syĩndũ mbingĩ ila Mheshimiwa Ruto ũna implement syasyaĩtwe ĩvindanĩ yĩu. Okay. Erastus, ndimanya kana nĩka the last remarks. Kana Ngũnenge sya last. So, makũlyo nakũna nĩ mwasu, makũlyo nange na new'a ethukĩĩsya mayasya, nasya nĩngũpinga mũsumbĩ mũno. Lakini Erastus, nĩpingaa mũsumbĩ na mwĩthukĩĩsya witũ nĩpingaa mũsumbĩ, nĩkwĩtha mũsumbĩ aneenaa ngewa ite syaw'o. Na ũketha ndiso mũnenge mwana akenge mwĩthukĩĩsya o nethukĩĩsye. Nĩva, nũndũ kĩndũ kya mbee kwasya kyama kya Kalonzo wa Musyoka kĩĩ maovisi meanĩe Kenya. Ũsu nĩ ũvũngũ number one. Number two, mũsumbĩ, weka mũsumbĩ wa Kenya, mũsumbĩ ũũ wĩ vaa wa kyama kya UDA. Mũsumbĩ wa mwana. Mũsumbĩ wa mwana. Ũũ witũ twĩ nake vaa. Kwasya kana opposition nĩyaĩle ũtetheesya, kana United Opposition na kyama kĩĩ kya ODM kya ODM, ĩla ya Linda Ground. Ĩla ya Linda Mwananchi. Kwa mũsumbĩ kwasya aĩ nĩtaĩle ũthi ũtetheesya UDA na ODM ĩno ya Linda Ground kũimplement 10 point agenda. Kĩyaĩ vo. Nĩmo maĩle kũimplement kyu. Okay. Na kya mwiso, Erastus. Nĩ kana tũthi nĩkwĩtha mwethukĩĩsya nakũlya makũlyo elĩ. Vau mwa Kalonzo wa Musyoka nasũngĩa na kũvinga, kana ngũtuma nĩvinga mũsumbĩ. Erastus, kya mwiso nĩvingaa mũsumbĩ nũndũ mũsumbĩ enda ũtwĩa kana nĩ kana mĩswada mĩseo, kana nĩ kana 10 point agenda sivĩtĩthw'e mbunge, opposition nĩmo maĩle ũtetheesya. Nĩvingaa mũsumbĩ ũyũ wĩ vaa nũndũ ĩla Gachagua waumasw'a, kana ĩla tũetewa mĩswada mĩthũku mbunge, Erastus na mwĩthukĩĩsya, silikalĩ wa Kenya Kwanza ndwĩtaa opposition. Ũvĩtanĩsya syĩndũ isu mĩtũkĩ mũno vyũ, nũndũ methaa na majority. Okay. Kwoou nĩkyo kĩtumi mwĩthukĩĩsya ngũvingaa mũsumbĩ, na ndĩnĩtĩkĩla mũsumbĩ aneene syĩndũ misleading kwa mwene nthĩ. Thank you, thank you. Thank you. Watũmĩa ndatĩka ilĩ nesa. Mũsumbĩ, asu ti mwene nthĩ, tũalue mawoni moo. Exactly. Nĩasya, nenda kwambĩĩa na, nĩngũ understand Mheshimiwa Katumo, nĩ hallmark, nĩ characteristic ya andũ ala me katika official opposition, kũheko. Okay. Kũheko na kwĩtha mate na ethics sya debate. Aya. Nũndũ kawaida ona ketha no ngũkengana, waĩle etele ngamina ũkengana, na ĩndĩ ũineena. Na nĩngĩ, ndiĩsĩ nĩmũvoyewa kana mwĩkata, nũndũ nĩ kawaida, nĩmũvundĩtwe Riggy G na Kalonzo. So, na mũsumbĩ, wendee na ũsoma ĩ, tafadhali, yes. Ve ĩkũlyo yĩ vaa yalika oyu. Kana nũsome nĩ kenda ũsũngĩe nĩ yonthe. Ask Mũsumbĩ why opposition's meetings are disrupted unlike government allied meetings. Mpaka ve mũndũ eka nakũna simũ akũna. Actually, pe mũndũ ona wasya Witima, Kariobangi, opposition nĩmatakiwe na tũyaĩsa ũkwata report ya what happened. Na ndisũngĩa quite authoritatively. Yes. IPOA na volisi na itengo sya silikalĩ ila sikwete syĩndũ isu nĩsyaisye kana they are investigating that matter, na kwa hivyo twĩ katika nthĩ ĩgavanĩtwe democratically na in a constitutional manner, nĩtweteele tũkwate report. Lakini kwĩna tetesi mbingĩ mũno na telltale signs syĩvo kana most of these things are stage managed. Most of these things are stage managed. Nĩtwonie MP wa Juja, Koimburi, ĩla wakwatanĩte na Riggy G, aĩ fake kidnapping yake, na ĩla ũnesie kũkolwa ũvũngũ ũsu, nona tũtavisye ũw'o, and therefore, o twĩsĩ kĩu, nĩtweteele itengo ila sya silikalĩ syaĩle ũndũ asu itũtavye. Aya. Ve mũtumĩa wĩtawa Mũtukũ, wa kuma kũya Kyawango Mwala, wasya nĩmanengawe mbesa, na we mwene nĩwosaa mbesa na nĩmew'aa mũyo. And that, na ndũnengĩ, keũya yalĩilwe nũũ? Ĩ, waetewe mbesa ndwaĩtwe ũya. And again, Mũtukũ nũkũnidi kũmanya kana the biggest water project ĩla yĩendee yu na yũkĩte ũkamilika, thĩ Mwala, kĩw'ũ kya over 1.5 billion kĩetetwe nĩ silikalĩ wa William Ruto kwĩsĩla vala ve Mheshimiwa Kawaya. Kyumĩte kũũya Kayata kĩkoka soko syonthe sya Mwala. Aya. Ketha nũkwenda kwona wĩa wa William Ruto constituency ya Mwala, Mwala ũmũnthĩ last mile connectivity ya stima, it is over 95% kuma ĩla Mheshimiwa Kawaya ũnoosie ũsukani na William Ruto. Ve mũndũ wakũna simũ aikũlya ũvoo wa kĩao kya NGO na lelũ wa ũthi Tseikuru. Nĩenda to understand, na Akamba no ũseo mũno to understand syĩndũ ithi, kana William Ruto e kĩvĩlanĩ only 3 years. Kalonzo ethĩĩtwe silikalĩnĩ, some of us tũte exist vaa ĩũlũ wa nthĩ. Na lelũ ũsu ndaaka. Neew'a Katuma ayasya ĩ, kana Kalonzo we ndakũnaa syĩndũ local syĩ vakuvĩ kwake, akũnaa syĩndũ sya nthĩ yonthe, nĩw'o weekie e vice president. Ĩla mũkũna siasa mwĩasya ĩ, kimba kyoasya vala mbee kĩkomete. So, ĩla yu tũũsakũa Kalonzo, mũndũ atũsakũa Kalonzo ethe president, akamba ũthi ũdevelop kũndũ kũla kũngĩ, akamba advantage yitũ yũmũsakũa ĩketha yĩ kyaũ? Ũnene ũla Kalonzo weekie ĩla waĩ vice president, nĩngũũsũngĩa nũndũ wakũlya ndinew'a natavya Akamba nesa what he did. Nĩwa spearheadĩie prison ĩla yĩ vaya Yatta na ĩla yĩ kũũya Waita Mwingĩ. That was the most significant thing we can talk about. Na maũndũ aa kidogo kidogo kata nomba uma vau. Nĩkĩ ũtoweta ngewa sya Thwake? Nĩkĩ ũweta ngewa ya Konza? Nĩkĩ ũkwona ngewa ya sya isu ingĩ? I really don't, Twĩneenea kidogo, twĩneenea ngewa ya NZU president mwene ũla ũnaĩ Kĩtui, ũnathanie. So, nĩkwatiwa ĩla ũsũngĩa direct. Yeah, na ĩkĩ Kĩtui, kidogo, kidogo, mũsumbĩ. Nĩweta ũndũ weta atĩ. Nenda twendene nesa nũndũ ĩ, nĩwaĩle ũsũngĩa direct mũsiasa ũsu wakũlya. Nũndũ president nĩwathanie asya mwei wa kelĩ. Na nĩngĩ so, twaĩle ũsya atongoi ala angĩ maĩvo. Yu tũneenee the current leadership. Exactly, that is true. Nĩkĩ kĩao kĩtathelete? Exactly, that is true. NZU nĩ kũna advertisiwe kĩao kĩu, the contractor no kwa identify wa na ĩkĩũseũvw'a. Syĩ Ikuru. President already wakenganie. Already, president already wakenganie. Akenganie asya ata? Mwei wa kelĩ wĩthela. Kĩketha kĩ kĩthelu. Well, it is a process. It is a process and the process was initiated. Ati, okay. Mina point ya mwisho. Yeah, nĩw'o ngwasya ai. Point ya mwisho. Kĩao tu, those are the questions I'm avoiding, na ngwenda tu clarify Akamba. Nũndũ yu twambĩĩe o matavya ai president nĩwathanie na kũvikĩa yu kĩthĩkĩtwe. Mbona ketha, mbona Kalonzo no wathanie Kibwezi na athi kũ launch. Lelo ũsu nĩwaendeeie. Yĩsia kwa years after akonie kĩu. So it is a process. Wind up. Na nũseo, nũseo mũno atongoi ma Ũkamba. Na kĩu nĩkyo ngwenda ũmine yakyo. Tũeke ũkũna siasa sya kua mbu, kwoyea andũ, ila syĩtwa empty rhetoric. Tũteũnenga andũ ĩ palpable solutions. Ũmũnthĩ twĩtavya Akamba kana Kalonzo nũkũtongoesya Kenya. While we cannot see, twĩna, tũyĩona mũpango ona ũmwe steps ila Kalonzo wĩ nasyo sya kwĩsa kũtw'ĩka nũtongoesya Kenya. Na ĩngĩ myaũ, up to date, tũthĩsĩ message ya Kalonzo to Kenyans nĩ myaũ. And therefore, tũeke kũtũnga Akamba na ĩtina, vala tũmatũĩsye 15 years me katika opposition. Akamba ũkesa ĩthĩa ĩ, yu ĩla Kawaya and a few others masakũiwe na UDA na malika silikalĩnĩ, nĩw'o twambĩĩie kwona ĩ o maendeeo va. Lelũ wa kuma Kangundo kũka Mwala, it's ongoing. Lelũ wa kuma Kĩvandĩnĩ kũi Mĩseleni, it's ongoing. Lelũ wa kuma Ũkĩa kũthi, kuma Emali kũthi Ũkĩa, it is ongoing. So, syĩndũ ii, malelũ aa mainethwa ũmũnthĩ mambĩĩie, na actually they have been campaign tools. Okay. Lakini kwĩsĩla vala ve William Ruto, it is happening today. So, Akamba, na nĩneew'a mũyo nũndũ so many Kambas nĩmambĩĩie kwĩtha na political awakening. Vandũ va myaka mingĩ, Akamba na kula sya Akamba syĩthĩĩtwe ĩ syĩtũmĩwa nĩ kaboo ka andũ. Andũ mevingĩte kakokuni, makabegĩnĩaa na kula sya Akamba. But today, we are trying to destroy that narrative. Okay. Ya kana ĩ, aĩ nĩ kana ũsakũwe vangĩ. Wĩneena ũvoo wa Kalonzo. Aĩ nĩ kana Mbũĩ asakũwe Kathiani, no ũneenie ũvoo wa Kalonzo. Twenda palpable solutions. Tavya andũ maku ĩ, ngamwĩka ata maũsakũe on those bases. Aya, Mũteti. Asante, Erastus. Katumo na Mũsumbĩ makũnĩte nesa. Na nĩmaeleetye nesa. Nenda kwasya ta ũũ, kuma vala nilye. Thĩna ũla twĩ naw'o as a country, nthĩ yitũ ya Kenya, na nĩ vala nĩ, ndinesa ũsonga, ũtongoi mũthũku, and historically so. Na nĩngwenda kũtũnga in history. Mwai Kibaki ĩla woosie ũsumbĩ wa Kenya, ndaĩ na devolution. Atũmĩa katiba kala kakũũ ka Kenya. Katibanĩ kau nĩtwonie maendeeo vate devolution. Ndaĩ na mĩtalatala mĩseo ya silikalĩ sya mũtiũko ta ũmũnthĩ, lakini nĩtwonie syĩndũ syĩkwĩkĩka. Ndikwenda kwasya Mwai Kibaki aĩ mũlaĩka, aĩ o na maweeku make o vaa na vaya, no twew'aa o kabila o vaa na vaya. Lakini nĩ mũndũ wekalaa nthĩ akamanya yu ĩvinda ya siasa nĩthelile, tũkwatye yĩ wĩa. Mũkamba nekwenda kĩĩ, Mbalũya nekwenda kĩĩ, Mũgiriama nekwenda kĩĩ, na kĩla vandũ nĩweew'ikie. Mpaka mbesa twona sya free primary education, twona mbesa sya CDF. Within 2 years, alika mamlakani atena katiba kala twĩ nako oyu. What am I trying to say? Twaĩle kwĩthĩa twĩ vandũ tũilyĩ tũkasya kana nũndũ twĩ ma ũpinzani, tũyona lelũ. Hiyo ni makosa. Na ĩkosa nĩ ĩkosa, tũyĩta ũndũ ũngĩ. We have a free choice. Katiba katũnengete chapter 4 haki ya kũsakũa ũla tũkwendaa na kĩla ekwenda ũtwĩka. Freedom of conscience, freedom of choice, and association for that matter. Kĩelete kwĩthĩa wakwata serikali ũkatethasya andũ maku me moka. Nĩkwĩthĩa Ũkamba ndũnaũsakũa, Ũkamba ndwĩona maendeeo. Hiyo ni makosa, na ĩla tũkesa ũvĩndũa ĩsũanĩa, nĩ ũtanthĩ nĩw'o tũkaendeea na mbee. Okay. Nĩona ngo ingĩ ngwenda kwĩsa ũneena, lakini sya baadaye ndĩsisya Mũkamba. Lakini nũndũ nĩo kamwanyanĩ kaa ndĩsĩ kana nũkwĩsa ũnenga ũngĩ. Nĩngũnenga mwanya wa mũthya oyu, nĩtwĩke tũmina yu, nũndũ masaa metũ ma kya maana vyũ mbaĩ ya Mũkamba nĩĩmanye. Na this is to you Katumwa now. Mũĩthye mbaĩ ya Mũkamba. Tũmanye kana aa nĩmo maweku ma serikali, ii kũna wona ĩ. Unfortunately, thĩna ũla twĩ naw'o nĩ kana nzĩa ya kũthũkũmwa nesa no the political process. No political process. No the political process. No vu siasani. No vu siasani. Okay. Mbaĩ yũmbanyw'e katika mũtalatala ũsu. Aya, tũmine yu. Katumwa. Maũndũ nĩ maingĩ twĩsa ũmina, eh? So, nĩenda tũmine nũndũ wa masaa nĩ mathi mũno. Kĩla mũndũ o ndatĩka ĩmwe ndeto sya mũthya tumaalĩte. Twambie naku Katumwa. Na asante, Erastus, nũndũ ĩvinda yĩu twĩ vaa. Erastus, ve syĩndũ ndaema ũcorrect, ndiũkamina my final remarks sya kana, na nenda ũneenea mũsumbĩ, na mũsumbĩ ũyũ twĩ nake vaa ti ũla, ti Kasongo. Erastus, na nĩtĩsĩ nesa ona mũsumbĩ nĩwĩsĩ. Konza yasiw'e nĩ Kalonzo na Kibaki. Na nenda ũsyokela syĩndũ isu. Nũsĩ yu andũ maketie kwĩthĩa kĩla kĩndũ kyonthe, kana ũvue Kalonzo, wasya Kalonzo aetie Waita prison. Kalonzo aetie Yatta prison. Yo, ĩla Kalonzo wa launchia lelũ wa Kibwezi, kuma Kibwezi kũthi mpaka sya Ikuru, maemaa weta nĩ kyaũ? Ĩla Kalonzo waetie dream ya Konza, mũsumbĩ aema weta nĩ kyaũ? Thwake, mũsumbĩ ũyũ aema weta nĩ kyaũ? Emali, lelũ wa Emali kuma wambĩĩwa, na ngũtavĩsye vandũ asonga. Maloli makwamĩa vu lelũnĩ. Maloli maetiwe na masyokie. Vai lelũ ila sinanengiwe nĩ mũsumbĩ syonthe vaa, ona isu sya Mwana Kangundo. Vai lelũ wasambĩa, Erastus. Mũsumbĩ William Ruto aisye by Feb 2026, kĩao kya Enziu kĩketha kyathelile. Ũmũnthĩ twĩ March ya 2026. If you remember, kĩao kyu kya, ĩla kyakuie andũ aingĩ vyũ nĩ ĩvinda ya Mheshimiwa Uhuru. 2021. 2021. Na Mheshimiwa Uhuru mayo kuma budget ya 2021, 2022, vai mbesa sya budget ya kwaka kĩao kya Enziu. Nekalaa Kĩtui. Mpaka ũmũnthĩ, kĩyaĩsa kwakwa. Kĩyaĩsa kwakwa. Nĩkyambĩĩe, lakini kĩyathela. Kyavika o vandũ, o siasa ũu. Kwoou, Erastus, tĩneenea vaa maũndũ ala Kalonzo weekie na free education, ĩla yaw'o, both secondary na primary. Nĩ ĩvinda ya Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Uhuru. Nthĩ ĩno yakwatie peace Kenya na internationally nũndũ wa Mheshimiwa Kalonzo. Kĩla kĩngwenda ũneenea Erastus. Atongoi ala ũkua ma Ũkamba methaa silikalĩnĩ. Pai na mũteti aneeneza atwĩa atĩ, ndũnini kwĩna in government, kana kwetwa maendeeo. Lakini aũme ala maendie silikalĩ, ala ma UDA, ala ma chap chap, matwonie mekĩte ata so far. Kĩndũ kya mbee, manyivĩtwe me silikalĩ, ala masapotia silikalĩ, mayĩw'anaa. Aya, ĩsu nĩ agenda ĩngĩ. Ĩsu nĩ agenda, ngwenda ũnene avu. Kĩla kĩngĩ, Erastus, nde, numa va, nenda kwĩmbĩtĩkĩlye. Numa va studio na nenete. Ve mwini wĩtawa Kavirũ. Lakini ndemwona nĩ Erastus nĩ allow, nĩongele extra minute. Nũndũ kĩu nĩ very paramount kũnene. 30 seconds, aha. Kavirũ anatwaĩte valũa kwa mũsumbĩ. Na valũa ũsu ũnaandĩkĩwe to the President of the Republic of Kenya, Doctor William Samoei Ruto. Na neew'a atongoi aya meũkathĩĩwa nĩ mũsumbĩ ũũ ũilyĩ vaa, mayasya valũa ũandĩkĩwe to the office of the president. Na makashifu Kavirũ sana. Erastus, tĩneenea vaa ũwau wa cancer. Vati mũsyĩ, either directly kana indirect, ũte affected nĩ ũwau wa cancer. Na mũwau wa cancer nĩ kĩndũ very serious. Na noonie mwana wĩtwa Mboni Musambi, maana mwĩtu wa Tabitha, madam, Mheshimiwa Senator nominated Tabitha, aneena na akachifu Akamba mbaya sana. Na nasaanĩw'a, Erastus, ũyĩyĩta Mũkamba, ũyasya wĩ senator, wĩ waku nĩ kũ legislate. Na wĩse kwĩthĩa ĩla Mũkamba wĩtawa Kavitu ũnatwaĩte agenda ya Kenya, ona ti Kenya, ũwau wa cancer ũ affect nthĩ yonthe. Na kĩndũ kya mũthemba ũsu mambĩĩa makĩete in a political angle ya kwasya kwĩtha vena protocol inaatĩĩwe, kyaũ kyaatĩĩwa. Ayasya, ĩla ũnakũnĩwe simũ. Anyway, let me finish, let me finish, let me finish, tafadhali. Time is on our side. Kĩndũ kĩnaneeniwe TV-inĩ, Erastus. Na ũndũ maĩ vaa kũsũngĩa pia, eka, remember that. Ona tena mezũngĩa. Asya nakũnĩwe simũ waku, na mbambĩa kũintimidate Akamba. We, Erastus, andũ ala me silikalĩnĩ wa Kasongo kana ĩno ya Kenya Kwanza, na timu ĩno ya mũsumbĩ monthe, yani, maintimidate Akamba naĩ mũno. Okay. Na Akamba na asomu, na nĩmesĩ kwĩ present, nĩmesĩ protocol. Kwoou, syĩndũ isu mananeenie na syĩndũ isu sya issue ya report ĩla Kavitu ũnatwaĩte kwa mũsumbĩ, nĩ kĩndũ kĩnaĩ kĩseo, nĩ kĩndũ kĩnaĩ kĩnene, kĩla manatetheesye. Okay. One of the controllers of state, akina Mboni Musambi, methaa me vu, kĩla manatetheesye o Kavitu, vala wake ũkathi, na mũsumbĩ aisye kĩndũ kĩu na kĩtha kwĩ kũseo. Kwoou, in short, wĩasya atongoi ala me silikalĩnĩ maĩle ũtetheesya. Me silikalĩnĩ, ala mekwasya me silikalĩnĩ ma Ũkamba. Maĩle ũtetheesya. Most of them, 90%, maitetheesya Akamba, me ku nũndũ wa nĩmavũne. Aya. Na maenengwa ila wĩwa mwana nini akathĩa, ila silingi 500, we mũsumbĩ akathĩa, asya maneekiwe nesa. Kwoou, nĩ vau tĩsavotile Kalonzo yĩana kwa yĩana, na mũsumbĩ ũla ũkĩte 2027 wa Kenya ĩno, the sixth, etawa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Asante. Andũ makwa mathanga, asanteni sana, na kĩveti kyakwa Mercy, ũndũ one vile vya ndoka kũu studio. Thank you so much, asante. Etha ve mũndũ ũnalea ũtũngĩa kĩveti kyake mũvea nĩ Katumo. Ona mũkaneena ata, ona etha vai time, nĩ lazima. Nĩ lazima, ona etha kĩveti kyake kĩmwĩkaa nesa mũno. Kĩmwala wa yũka kũu ũtukũ. Na kĩimũthesya nesa, asya au. Na ĩndĩ Kaviru, Kaviru, my friend, nĩwaumya wathi wĩtwa Valũa. Esa ũvaumĩsya wathi ũsu wa Valũa, Valũa ĩsu yake. Anyway, nĩ debate ĩendee mũno Kamba ĩũlũ wa kĩu, ĩndĩ tũimĩneenea mũno vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea mũno Katumo, MCA mũsakũe ward ya Thange, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. Mũsumbĩ, tũmine. Ĩĩ, nenda ũkambĩĩa vau, Mheshimiwa wa Thange waminia. Discussion ya Kaviru na the kind of discussion Mheshimiwa ũkwĩa, I want to state neither here nor there. Kaviru nĩwatwaie valũa kwa Office of the President na wareceiviwa, na President anengane commitment yake kana he will invite mwini ũsu wa Ũkamba, a champion wa Ũkamba, twĩna ndaĩa nene mũno nake, State House, na issue ĩsu nĩmĩtekĩte with the seriousness it deserves. Number two, kwa Akamba maitũ, for myaka mingĩ mũno tũtwĩe ũkombonĩ wa ũtavw'a ũvũngũ ũũ Katumo ũkũtũtavya, wa kana Kalonzo akasumbĩka, wa kana vena mũpango menaw'o wa kũete ũtongoi vaa Ũkamba. Isu nĩ story sya Abunuasi, na nĩenda kũthokya Akamba maitũ mambĩĩe kwĩthukĩĩsya ũw'o, na nasana kĩtuo kya Mũtongoi TV kũtũnenga platform twĩthe tũtonya ũtavya Akamba tũmaumye mũumbĩ ũla mekĩĩtwe metho nĩ Akatumo na andũ ala angĩ me kyamanĩ kĩu na kya opposition. Akamba never again tũũsyoka katika opposition. No mbaka twĩthe silikalĩnĩ, na ngewa ii tũkũea sya academic, sya constitution, aĩ katiba kaitũ kaĩtye kĩla mũndũ nĩwaĩle. We need to be very pragmatic and practical. Okay. Twĩ vaa Kenya, tũyĩkala Ũlaya. Aye. And therefore, twĩsovika o sense ĩsu ya constitutionalism, Akamba nĩmamba ũtetheka. Kwa hivyo, kwa andũ maitũ ma Ũkamba, nĩtũendeee na registration ya members maitũ ma UDA. Kĩla polling station, twĩna campaign ĩsu, including ala me vaa, twĩmakũlya maumĩle nĩ kana ũsembee twakũna. Asante. Ĩsu twĩthĩ route ĩsu. Wenda ũkũna kĩmanyĩthya we, nũkwĩwĩthya sya kĩmanyĩthya. Na ĩndĩ, mũsumbĩ wĩna thĩna Ũkamba, ũsumbĩ ũkĩte Ũkamba? Ũsumbĩ ũkoka Ũkamba vetha thĩna? Ndi, nĩtha nĩ mbevo, lakini ko ve mũvango. Asante. Ve mũvango wa kũweta vaa. Mũteti, tũmine. Ndeto sya mũthya. Nĩ asante. Kĩla ngwenda ũtavya Akamba nĩ kana mwĩna ĩvuso. Nũndũ mwĩna mwana wenyu. Na nye ndiũkĩte vaa ũkũnĩa mũndũ wĩ Kalonzo Musyoka ĩleve. Nenda kũamũkya Mũkamba kĩlĩko, nũndũ maũthũku mevo na moseo mevo, lakini process at the end of the day nĩ political, nĩ kĩsiasa. Mũkamba nwaĩlĩte kwosa ĩvusyo yĩu. Onthe okwĩntha no kwa ngalĩko ĩno ya mũsumbĩ, kana ngalĩko ĩno ya Katumo, vatingwa nzĩa ĩngĩ na vatingwa makwĩlĩ. Mose kula, IEBC nĩ ũtangasa mass voter registration, kĩĩ twendete. Atongoi ala me kĩvĩlanĩ ta Katumo, this is to Katumo. Vangai Akamba aya nesa maũndũ ma kĩsiasa. Mose kula, mamanyĩthye vata wa kũsakũana, na mũno mũno yu mena mwana woo. Mũsumbĩ, I wish you luck, ve ona kalĩso, lakini all the luck in the world. Kwa mũndũ wĩ Katumo, ĩvangei na mũyũvany'a Mũkamba. Alright. Kĩla ngwendaa kũweta nĩ kana ona nĩkyo mũsumbĩ waasya kana constitutionalism syĩsũngũ mbingĩ syĩtethya, lakini ũw'o nĩ kana mũsumbĩ ateke Kenya yonthe, no mbaka aneenete ũmwe na ũw'o wa ũkwatany'a andũ. Asante. Na ũw'o nĩ katiba, nĩ mĩao na haki. Wona Kibaki asucceedie ekanga nesa, nĩ kwĩnthĩa nĩ waĩ na mũio wa Kenya ngoonĩ. Ũw'o nĩw'o ũsu. Katĩ ka asumbĩ ala maasumbĩka Kenya ĩno, mũndũ ũla waumie ateyĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ũsu, nũndũ mũndũ no ema kwĩyĩka we. Lakini mũndũ ũla waumie ateyĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ũsu, lakini eeka nthĩ mũno, aĩ Mũsumbĩ Kibaki. Rest in peace. Thank you. Twĩkie nthĩ mbee, sisi baadaye. Ĩĩ, nĩ mũthea mũno mũndũ ĩ, Mũteti Nyamai, na nũndũ wa kũka. Atongoi, ti mũvea, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea kwa oyu twĩvika vau twĩkĩe koma kĩũyonĩ kya ũmũnthĩ. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa ũtambanya naitũ na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Lilikana kĩĩ kĩlungu kĩ kĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na nditũngĩa mũvea namo ala onthe maĩle kĩlungu, evo director Kelvin Mwasya, mũkũni wa visa, cameraman Sam Mbengei, director wa radio Rockefeller Mutua, na mĩtandaonĩ live streaming nĩ Joseph Kitheka, mwene mavĩvye Ndongoi Graphics Joshua Kitwa, mwandĩki wa livoti ya kũmbĩa ya siasa vilinginĩ wa maũvoo Kennedy Mũlei Mũlinge kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkũendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Masaanĩ asu tũendete ũkoma, na nĩsĩ kwĩ ala matakomaa, maybe mwĩ wĩanĩ, nũndũ nĩsĩ kwĩ ala mwĩ wĩanĩ, ndiũmwendea ũthũkũmi mũseo. Twĩthĩana ĩsu ĩngĩ twekiwa yĩ kwa oyu, tiwa nesa.